Buenas noches, hermanos. ¿Cómo está? 한 주 동안 별일 없으셨는지요? Durante una semana, ¿cómo han estado? 이제 조금 이제 꽈란타나가 좀 약간 페루에서도 일부 지역에 많이 좀 풀렸는데요. Poco a poco ya se está soltando lo que es la cuarentena en algunas zonas, 그래도 ¿cierto? 아주 걸리는 분들도 계속 많이 늘고요. 좀 조심해야 될 것 같습니다. Pero igual tenemos que seguir teniendo cuidado porque son muchos contagiados. 오늘도 이렇게 함께 하게 돼서 너무 감사하고요. Hoy también estoy agradecido por poder compartir la hora con ustedes. 오늘은 전에보다 카메라 각도가 더 잘 보이죠? Hoy el lado de la cámara está mucho mejor que antes, ¿cierto? 레알 플러스가 열어서 이제 카메라 받침대를 핸드폰 받침대를 살 수가 있었어요. Como se abrió la Real Plaza, entonces he podido comprar el sostén de la cámara. 전에보다는 조금 화면이 Por eso 잘 보일 거라 생각이 듭니다. pienso que es mucho mejor que antes. 항상 밑에서 이렇게 찍어서 콧구멍이 보인다 그랬는데 Porque siempre se tomaba el video desde la parte de abajo, entonces se veía fosas nasales. 오늘은 좀 더 잘 보이죠? Pero hoy se ve mejor, 콧구멍 안 ¿no? 보이고 Sin ver fosas nasales. 재밌게 좀 시작해봤습니다. Hemos comenzado un poco graciosamente. 우리 한 분 한 분 들어오시는 것 같은데요. Veo que uno por uno está entrando. 서로 인사도 좀 Vamos a 나누시고요. tener un tiempo de saludarnos entre unos a otros. 그럼 기도하고 시작할까요? Sí, entonces ahora comencemos con la oración. Oremos juntos. 자비하시고 은혜로우신 아버지 하나님 참으로 감사드립니다. Dios Padre misericordioso y amoroso, te damos gracias. 주님의 은혜로서 오늘 요한계시록 4장을 함께 배우게 되었습니다. Por tu gracia juntos aprenderemos Apocalipsis capítulo 4. 함께 나누는 말씀이 마음에 새겨지고 이해가 되고 또한 말씀대로 우리가 실천하고 나아가는 성도들이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Señor, ayude para que la palabra la cual compartiremos hoy se guarde en nuestro corazón y que podamos entender para poner en práctica. 계속해서 이 코로나 기간이 끝나지 않고 많은 어려운 가운데 형제 자매님들이 있습니다. Constantemente los hermanos están en dificultades por la cuarentena. 주님께서 함께 하시고 역사하여 주셔서 신속히 이 어려운 사태가 마무리될 수 있도록 도와주시옵소서. Señor, acompáñenos y obre fuertemente para que esta situación difícil se pueda culminar lo más pronto posible. 그 애굽의 장자 재앙 때 고센 땅에 있던 이스라엘을 보호했던 것처럼 Como protegiste al pueblo de Israel que estuvo en la tierra de Gosén cuando hubo plaga en la tierra de Egipto, 우리 성도님들을 지켜주시고 인도하여 cuide a los 주시옵소서. hermanos y guíe sus pasos. 오늘도 모든 시험을 아버지 하나님께 Hoy 의지합니다. también confiamos todo en el Padre Dios. En el nombre de Jesucristo hemos orado. Amén. Amén. Busquemos Apocalipsis capítulo 4, versículo 1 al 4. Busquemos Apocalipsis capítulo 4, versículo 1 al 4. 읽어 드리겠습니다. Les leo, después de esto miré y aquí una puerta abierta en el cielo y la primera voz que oí como de trompeta hablando conmigo dijo, sube acá y yo te mostraré las cosas que sucederán después de estas. Y al instante yo estaba en el espíritu y aquí un trono establecido en el cielo y en el trono uno sentado. Y el aspecto del que estaba sentado era semejante a piedra de jaspe y de cornalina, y había alrededor del trono un arco iris semejante en aspecto a la esmeralda. Y alrededor del trono había 24 tronos, y vi sentados en los tronos a 24 ancianos vestidos de ropas blancas, con coronas de oro en sus cabezas. 오늘은 요한계시록 4장을 함께 배우기로 했는데요. Hoy nos quedamos para aprender juntos Apocalipsis capítulo 4. 크게 세 단락으로 요한계시록 나눠준다고 말씀을 Pero 드렸죠. les dije que Apocalipsis se puede dividir en tres partes. 총 22장까지 요한계시록은 기록되어 있죠. Apocalipsis consta de 22 capítulos. 자, 1장에서는 En el capítulo 1 본 것에 대해 설명되어 있고 habla acerca de lo que ha visto. 2장과 3장에서는 Del capítulo 2 al
al 3 교회 시대를 설명하면서 이제 있는 일을 설명하고 있고 habla acerca de lo que está ahora, explicando sobre la historia de la iglesia. 오늘부터 배울 4장부터 Y 22장까지는 del capítulo 4 al 24, al 22 que aprenderemos desde hoy, 아직 이루어지지 않은 거죠. habla acerca de lo que todavía no se ha 앞으로 cumplido. 되어질 장차 되어질 일에 대해서 배울 겁니다. Aprenderemos acerca de las cosas que han de venir. 자, 다시 한번 정리하면요. Voy a volver a ordenar. 우리가 앞 시간에 2장과 3장에서 무엇을 배웠죠? Nosotros en la clase pasada del capítulo 2 al 3 sobre qué 자, aprendimos. 7교회에 대해서 배우면서 Aprendiendo sobre 7 iglesias. 그 7교회의 모습은 초대교회부터 이 마지막 시대의 교회까지를 정리하고 있죠. El aspecto de estas 7 iglesias hace un resumen desde la iglesia primitiva hasta la iglesia actual de nuestra época. 교회 시대에 있을 사건들은 그거는 2000년 교회 역사를 정리해주고 있습니다. Está haciendo un resumen de la historia de la iglesia durante 2000 años. 그리고 오늘부터 배울 4장은요. Y el capítulo 4 que aprenderemos desde hoy, 특별히 4장과 5장에서는 especialmente del capítulo 4 al 5, 하나님께서 사도 요한을 하늘로 끌어올려 가지고요. habla como Dios ha tomado al apóstol Juan al cielo 이 천상에서 그 하늘에서 천상에서 되어질 일들을 이제 보여주고 있습니다. y le muestra todas las cosas que han de sucederse en el cielo. 참고로 4장과 5장은 연결되어 있는 말씀입니다. Por lo tanto, el capítulo 4 está relacionado con el capítulo 5. 자, 2장과 3장은 땅에 있는 교회에 이루어질 일을 설명하고 있고 Del capítulo 2 al 3 está hablando acerca de la iglesia, acerca de la historia de la iglesia de la tierra. 4장과 5장에는 4장과 5장에서는요. 하늘에 있는 교회에 대한 모습을 보여주고 있습니다. También del capítulo 4 al 5 está hablando acerca del aspecto de la iglesia, pero en el cielo. 그리고 6장부터 19장까지는요. Y desde el capítulo 6 hasta capítulo 19, 이제 교회 시대가 끝나고 그리스인들이 다 이제 휴거돼서 올라가죠. después de que se acabe la historia de la iglesia, todos los santos, todos los cristianos son arrebatados en el cielo. 그리스인들이 다 휴거된 이후에 Después de que los cristianos sean arrebatados, 이 지상에서는 어떤 일이 일어나죠? ¿qué es lo que va a pasar en la tierra? 7년 환란이 일어납니다. Comenzará lo que es los 7 años de 특별히 tribulación. 아포칼립스 카피톨 6부터 DS Por lo 9까지는요. tanto, especialmente del capítulo 6 al 그 19, 7년 환란 시기에 일어날 사건들이 자세하게 기록되어 muy 있습니다. detalladamente está hablando acerca de las cosas que han de pasar durante los 7 años de 그리고 tribulación. 7년 환란이 다 끝난 이후에 Y 어떤 일이 cuando 있죠? ya se terminen los 7 años de tribulación, ¿qué es lo que pasa? 그 19장 끝에 보면 Al final del capítulo 19, 그 7년 환란이 끝나고 마지막에 이제 주님이 지상 재림하는 모습이 기록되어 있습니다. casi al final del capítulo 19, cuando se terminen los 7 años de tribulación, el Señor vendrá por segunda vez a la tierra. 그리고 아포칼립스 카피톨로 20때에 Y 보면 si vemos en el Apocalipsis capítulo 20, 이제 천년왕국이 이루어지고 se cumple lo que es el reino de 1000 años. 아포칼립스 카피톨로 21와 Y 22에서는요. del capítulo 21 al 22, 영원한 천국과 영원한 지옥에 대해서 상세하게 기록되어 muy 있습니다. detalladamente explica acerca del cielo y el infierno eterno. 이러한 구조로 요한계시록이 기록됐다는 것을 생각하고 성경을 배우면 아주 이해가 더 빠를 Tenemos que 겁니다. tener en nuestra mente de que así con esta estructura está escrito el libro de Apocalipsis para poder entender mucho mejor. 네, 아멘. 그래서 이거 꼭 생각하시고 중요한 거니까요. Como es muy importante, tiene que tenerlo en la mente, 네, ¿sí? 1장부터 22장이 대략 어떤 단락으로 되어 있는지를 기억하시고 Más o 보시면 menos 됩니다. tiene que recordarse de cómo está estructurado el libro de Apocalipsis. 그래서 오늘부터 para ver. 배울 말씀은 Por lo 아주 tanto, la 중요한데요. palabra que aprenderemos desde hoy es muy importante. 특별히 4장부터 19장까지는요. Especialmente del capítulo 4 al 5, 미래에 되어질 미래 역사가 기록되어 있습니다. habla acerca de la historia futura, lo que ha de venir. 우리가 이제 7개에 대해 배웠는데 Aprendimos la vez pasada acerca de 7 iglesias, 첫 ¿cierto? 번째 교회가 에베소 La 교회고 primera iglesia era Efeso. 그 초대교회를 나타내죠. Habla acerca de la iglesia 그리고 맨 primitiva. 마지막 교회가 어디죠? ¿Y qué fue la última iglesia? 맨 마지막 교회는 라오디게아 교회인데 La iglesia que estaba escrita al último momento era la Odisea. 바로 우리 시대를 나타냅니다. Habla nuestra época. 지금 이제 마지막 이 교회 시대가 이제 거의 다 끝나가고 있죠. Casi se está acabando lo que es la historia de la iglesia, ¿cierto? 이제 주님이 원하시는 구원받는 숫자가 오늘이라도 차게 된다면 Si es que se cumple la plenitud que el Señor desea, aunque sea hoy, 이제 교회 시대가 끝나고 se va a acabar lo que es la época de la iglesia. 구원받는 숫자가 딱 끝나자마자 어떤 일이 일어나죠? Y cuando se apaga, cuando se acaba la historia de la iglesia, ¿qué es lo que pasa? 구원받은 그리스인들이 다
공중 재림하고 천상으로 올라가게 Todos los 되죠. cristianos que son salvos van a ser arrebatados y irán al cielo. 그리고 이 ¿cierto? 땅에서는 7년 환란이 시작되는 겁니다. Y en la tierra comenzará con los 7 años de tribulación. 그러니까 오늘부터 Por lo tanto, 오늘 배울 4장과 그 다음에 배울 5장에서는요. por lo tanto, del capítulo 4 al 5, 이 교회가 이제 휴거돼서 있잖아요. 천상에서 보게 되는 그 장면을 묘사하고 있는 겁니다. está describiendo lo que va a verse en el cielo, ¿no? 이건 아주 중요합니다. Esto es muy 자, importante. 이것을 생각하고 보면은 이제 이해가 되는 거예요. Hay que tenerlo esto en la mente y leer para poder entender mucho mejor. 특별히 이 아포칼립스 4장부터는 있잖아요. Especialmente a partir del capítulo 4 de 아주 막 Apocalipsis. 이상하게 성경을 해석하는 사람들이 너무나 Hay 많아요. muchas personas que interpretan muy mal acerca de la Biblia. 성경을 성경으로 풀어야 되는데 Hay que interpretar la Biblia con la Biblia 자기들 misma. 생각대로 임의적으로 막 성경을 푸는 사람들이 너무나 Pero hay 많습니다. muchas personas que interpretan la Biblia pero con su propio pensamiento. 특별히 이제 뭐 장로교회 같은 경우는요. Especialmente como la iglesia presbiteriana. 예, 이 장로교회의 시작이 이제 칼빈으로 시작하는데 Esta iglesia presbiteriana comienza con Calvin, 이 ¿cierto? 칼빈은 정말 구원받은 사람이고 성경이 아주 해박한 사람입니다. Calvin fue un hombre salvo y era un hombre muy hábil de la 성경에 대한 Biblia. 해석책을 많이 썼는데 Escribió varios libros de la interpretación de la Biblia, 안타깝게도 그는 요한계시록을 기록하지 않았어요. pero muy lamentablemente él no escribió San Juan. 그러니까 특별히 이제 그 장로교회 계통에서도 이 그래서 그러다 보니까 이 요한계시록 해석을 엉뚱하게 하는 분들이 아주 Por lo tanto, 많습니다. hasta ahora dentro de la iglesia presbiteriana hay muchas personas que interpretan mal la palabra de San 그리고 Juan. 말은 정통교회 간판을 달았는데 Y por la palabra dice que es la iglesia tradicional, 하지만 성경 해석은 엉뚱하게 하는 데들이 많아요. pero hay varios lugares que interpretan raramente la Biblia, ¿no? 특별히 오늘부터 배울 4장부터도 중요한 독도리나가 많이 있으니까 Especialmente a partir del capítulo 4 aparecen muchas doctrinas importantes. 오늘 예, Por lo 오늘도 tanto, 말씀을 hoy 잘 들으시고 tienen que escuchar bien la palabra. 진리의 말씀을 잘 분별하고 전도하는 영혼들에게 잘 답변했으면 좋겠습니다. Tienen que saber distinguir bien la palabra y saber responder qué es la verdad a las personas que no 네, conocen. 4장 1절부터 이제 배워보도록 하겠습니다. Capítulo 4, desde el versículo 1 vamos a aprender. 자, 여기를 표시해 놓으세요. Hay que marcar esta 네, página. 4장 1절을 다시 한번 읽겠습니다. Les voy a volver a leer capítulo 4, versículo 1. Después de esto miré y aquí una puerta abierta en el cielo y la primera voz que oí como de trompeta hablando conmigo dijo, sube acá y yo te mostraré las cosas que sucederán después de estas. 자, 여기서 이 일 후에라고 시작이 되는데 La palabra comienza con después de esto, ¿cierto? 네, 이것은 요한계시록 1장부터 3장까지 계시 후에 다음 계시로 이어지는 것을 설명하고 있는 겁니다. Esto está explicando que después de dar la palabra del capítulo 1 al 3 va a pasarse a otra revelación. 여기에 보면은 사도 요한이 엄청난 경험을 한 것을 기록하고 있어요. Si vemos aquí está escribiendo el apóstol Pablo lo que ha experimentado. 내가 maravillosamente. 본이라고 되어 있는데 Dice, yo he visto, he aquí. 여기서 내가는 바로 사도 요한입니다. Aquí miré, yo. Quiere decir el apóstol Pablo, 자, ¿no? 이 사도 요한은 엄청난 계시들을 많이 받았죠. El apóstol Pablo recibió varias revelaciones 그 일곱 grandiosas. 교회를 통해서 했잖아요. A través de 7 iglesias. 2000년 동안 교회 역사에 어떤 일이 일어날 것을 다 계시를 사도 요한은 다 보았고 Ha visto la revelación de lo que ha de pasar durante la historia de la iglesia de 6,000 años. 그리고 이제 교회 시대가 끝나고 Y cuando ya se acabe la historia de la 이 iglesia, 그리스도인들이 휴거돼서 천상에 가게 되죠. los cristianos después de ser arrebatados van al cielo, 그 ¿cierto? 천상의 모습을 봤던 겁니다. Por eso ha visto el aspecto del cielo, 그래서 ¿no? 내가 그 천상의 모습을 봤다라고 Por 얘기하는 lo tanto, 겁니다. está declarando que ha visto, ha mirado lo que es el aspecto del cielo, ¿no? 그가 하늘에 열린 문이 있다라고 얘기했는데 Él dijo que en el cielo hay una puerta 이 abierta. 말씀은 사도 요한이 천상을 직접 본 겁니다. Esto quiere decir que el apóstol Juan realmente ha visto el cielo. 천상에서 하늘 보좌 앉아 있는 주님도 예수님도 보았고 También ha visto a Jesús sentado en el trono del cielo. 그래서 이것은 교회 시대가 끝나고 그리스도인들이 휴거돼서 천국의 모습을 보고 있는 것을 예표로 보여주고 있는 Es 겁니다. decir, está mostrando de que él ha visto realmente el aspecto del cielo. 성경에 보면은 그 신령한 천국에 대한 체험을 한 사람들이 몇 명 기록되어 Si 있는데 vemos en la Biblia hay varios cristianos que han experimentado lo que es el cielo, ¿verdad? 세군도 고린도 카피톨로 12 베르시클로 1와 4에 보면 Si 있잖아요. vemos el libro de 2 Corintios, 사도 바울도 셋째 하늘에 갔다 왔다라고 기록되어 también 있습니다. está escrito
visto en la Biblia que el apóstol Pablo también ha ido al tercer cielo, ¿no? 그 셋째 하늘은 천국을 나타내죠. El tercer cielo se refiere al cielo, 이 ¿no? 말씀처럼 사도 요한도 하늘이 열리고 셋째 하늘 그 천국에 갔다 온 겁니다. Como esta palabra, el apóstol Juan también experimentó que la puerta del cielo se ha abierto y realmente fue a aquel lugar para ver, 그리고 ¿no? 하늘문이 열렸다는 건 상징적인 표현이 들어가 있는데 ¿Y a qué se refiere que la puerta del cielo se ha abierto? Hay un significado 우리 simbólico. 인간이 사는 이 세계는 물질 세계죠. El mundo donde los humanos viven es el mundo de material, 그리고 ¿cierto? 신령한 천상의 세계가 있습니다. Además existe un mundo espiritual que es el cielo. 이 인간이 사는 물질 세계와 신령한 세계 사이에 문이 열린 것을 말하는 겁니다. Quiere decir que se ha abierto la puerta entre el cielo donde viven los hombres y el mundo espiritual que es el cielo. 그것을 하늘 문이 열렸다라고 표현한 겁니다. Esto se expresa como la puerta abierta en el cielo. 성경에 보면 하늘 문이 열렸다는 표현이 몇 군데 나와 En la 있는데 Biblia varias veces hace la expresión de que la puerta del cielo se ha abierto, 거기에는 중요한 의미가 기록되어 pero aquí 있습니다. posee un significado importante. 산 마테오 카피톨로 13에도 Si 보면 vemos en San Mateo capítulo 13, 예수님이 요단강에서 침례받는 장면이 나와 있습니다. habla acerca de la escena donde Jesús es bautizado en el río Jordán. 예수님이 침례를 받기 위해서 물속에 들어갔다가 나오실 Jesús 때 para ser bautizado ha descendido y ha vuelto a salir. 그 물에서 올라오실 때 하늘 문이 열렸다라고 Al 성경에 momento de 기록되어 subir 있고 del agua está diciendo que la puerta del cielo se ha abierto. 하나님의 성령이 비둘기같이 예수님 머리에 임했다라고 되어 Y el 있습니다. Espíritu de Dios como paloma ha llegado sobre la cabeza de 그리고 그 Jesús. 머리 위에서 하늘에서 음성이 들렸는데 Y desde el cielo se ha escuchado la voz. 이는 내 사랑하는 아들이요 내 기뻐하는 자라라는 말씀이 Dijo, 들렸습니다. es un hombre agradable para mí, es mi hijo, 자, ¿cierto? 이것이 무엇을 ¿A 의미하냐면 qué se refiere esto? 예수님이 물에 잠기는 것은 예수님의 죽음을 나타내고 Cuando Jesús descendió al agua, quiere decir la 예수님이 muerte. 물에서 올라온 것은 부활하시고 예수님이 부활하신 것을 Y cuando 나타냅니다. Jesús subió del agua, quiere decir que va a resucitar. 예수님이 그 죽으심과 부활하심으로 Por 말미암아 medio de la muerte y resurrección de Jesús, 하나님과 인간 사이에 죄 때문에 하늘 문이 닫혔잖아요. literalmente con el pecado se ha cerrado la puerta del cielo, 그런데 ¿cierto? 예수님이 죽으심과 부활하심으로 말미암아 장차 이제 하늘 문이 열리게 될 것이다. Pero por medio de la muerte y resurrección de Jesús ha de abrirse la puerta en el cielo. 더 쉽게 얘기하면 Si digo más fácilmente, 예수님이 십자가 죽으시고 부활하심으로 말미암아 por la muerte de Jesús en la cruz y por resucitar, 바로 하나님과 인간 사이에 원수되었던 것이 소멸되었다. la enemistad entre Dios y el hombre se ha desaparecido. 그래서 그 하늘문 열릴 때 어떤 일이 Por 일어났죠? lo tanto, ¿qué es lo que pasó cuando se ha abierto la puerta en el 예수님이 cielo? 콘수마도 했어 하실 때 Cuando Jesús dijo consumado es, 성소 위장이 아래에서부터 위까지 찢어졌죠. el velo del tabernáculo se ha cortado de la parte arriba hasta abajo, 그것이 ¿verdad? 하늘문이 열리는 겁니다. Esto quiere decir que se ha abierto la 하늘문이 puerta del 열리고 cielo. Después de haberse 우리 abierto la 같은 puerta del 죄인이 cielo, 구원받을 수 있는 그 길이 열리게 된 거예요. también se ha abierto el camino para que los pecadores como nosotros seamos salvos, 그래서 ¿no? 우리가 구원받을 때 Por lo tanto, el momento cuando fuimos salvos, 사실은 이것도 하늘문이 열리는 en 겁니다. realidad también esto quiere decir que se ha abierto la puerta 그래서 en el 이 cielo. 하늘문이 열렸다는 데는 그런 의미가 담겨져 Por lo tanto, 있습니다. la puerta abierta en el cielo significa este significado, ¿no? 에초스 카피토르 7에도 Si 보면 vemos en Hechos capítulo 7, 스테판 지사님이 유대인들에게 전도했잖아요. el diácono Esteban ha predicado a los judíos, 근데 그 말씀을 받아들이지 않고 pero las personas no quisieron oír su palabra. 스테판 지사님이 돌에 맞아 순교하게 됩니다. Y el diácono Esteban llega a ser martirizado por ser apedreado. 그 스테판 지사님이 순교하기 전에 기도하죠. Antes de que el diácono Esteban sea martirizado, oró a Dios. 그때도 어떤 일이 Pero 일어났어요? ¿qué es lo que pasó cuando hizo esto? 기록되어 있기를 Está escrito. 보라 하늘문이 열리고 인자가 하나님 우편에 서신 것을 내가 보노라. Está diciendo claramente, he aquí la puerta en el cielo se ha abierto y veo al Hijo de Hombre, ¿verdad? Que está a la diestra de Dios. 그 성경에 보면 이사야 선지자도 그 천상의 모습을 봤고 Si vemos en la Biblia, hasta el profeta Isaías ha visto el aspecto 에스겔 del cielo. 선지자도 보았습니다. El profeta Ezequiel también ha visto el 그리고 cielo. 아포칼립스 카피톨로 디에스9 베르시클로 11에도 Y 보면 si vemos Apocalipsis capítulo 19, 내가 versículo 하늘이 11, 열린 것을 본다라고 이 두 번에 걸쳐서 사도 요한은 그 하늘문이 열린 것을 dos 얘기하고 veces 있습니다. el apóstol Juan está mencionando de que ha visto el cielo abierto. 그래서 이 하늘문의 의미는요. Por lo tanto, la puerta del cielo 예수님이 죽으심과 부활하심을 말미암아 이제 구원의 길이 열린 것을 나타내기도 하고 significa que se ha abierto el camino de la salvación a través de la muerte y resurrección de Jesús. 그리고 하늘문이 열렸다는 것은 También significa 하나님의 특별한 계시로 말미암아
이 천상의 모습을 보게 되는 것을 que 나타내기도 a 합니다. través de una revelación especial de Dios ha visto el aspecto del cielo directamente con sus ojos. 아무튼 이 요한계시록에 보면 De todas maneras, si vemos 네. en 이 Apocalipsis, 아포칼립스 4장과 19장에 두 번에 걸쳐서 사도 요한은 이 하늘문이 열리고 천상의 세계를 보는 그런 놀라운 경험을 기록하고 del 있습니다. capítulo 4 al 5, el apóstol Juan está escribiendo la revelación, cómo era visto el aspecto en el cielo y se ha abierto la 자, puerta. 그래서 4장 다시 보겠습니다. Por lo tanto, vamos a ver 자, el 1절에 또 얘기하기를 versículo 1. 그 이리로 올라오라 그랬죠. También dice, sube acá. 자, 그래서 이제 사도 요한이 어떤 장면을 보게 되는 거냐면 ¿Qué escena ha visto el apóstol Juan? 2장과 3장에서 교회 시대의 역사를 배웠죠. Hemos aprendido la historia de la iglesia del capítulo 2 al 3, ¿cierto? 교회 시대 끝나면 있잖아요. Cuando se acaba la historia, 이제 la época de la 이제 iglesia, 구원받은 숫자가 딱 차버리면 어떤 일이 cuando 일어나죠? se llega a la plenitud del número de los gentiles que han de 7년 ser 환란이 이 땅에 salvos, ¿qué es lo que 이루어지는데 pasa? Los 7 años de tribulación 7년 se van 환란 a cumplir en la tierra. 직전에 그리스도인들은 휴거돼서 Pero casi a punto de comenzar los 7 años de tribulación, los 예, cristianos van a ser arrebatados. 그 하늘 보자 그 천상에서 주님을 만나게 Por 됩니다. lo tanto, en el cielo van a encontrarse con el Señor. 그 장면을 이제 보고 있는 겁니다. Esta escena misma está viendo el apóstol Juan. 예, 교회 시대가 끝나고 주님께서 지상에 있는 교회를 하늘 끌어올려서 이제 성도들이 주님과 함께 있는 장면을 사도 요한은 본 거예요. El apóstol Juan ha visto de que después de que se acabe la época de la iglesia ha sido arrebatada y se ha encontrado con el Señor. 자, 위로가 되는 것은요. Esto da consuelo, 이 ¿verdad? 4장의 사도 요한이 봤던 장면을 La escena que el apóstol Juan ha visto en el 이제 capítulo 우리도 곧 보게 될 4, 거예요. nosotros también hemos de ver algún día. 이제 구원받은 숫자가 다 차고 Cuando se cumpla la plenitud de los gentiles, 오늘이라도 주님이 딱 오시게 aunque sea 되면요. hoy, si es que el Señor viene por segunda vez, 구원받은 그리스도인들은 다 천상에 los 올라가게 cristianos 되고 que son salvos van a ser arrebatados al cielo. 휴거되어서요. Y después de ser arrebatados, 그 이제 보좌에 앉아 있는 주님을 보게 될 겁니다. podremos ver al Señor sentado en el trono. 그 장면을 2절과 4절에서 얘기하고 있습니다. Esta escena misma está hablando del capítulo 2 al 4. 자, 읽어볼까요? Vamos a leer juntos. Apocalipsis capítulo 4, versículo 2 al 4. 읽어드리겠습니다. Les leo. Y al instante yo estaba en el espíritu, y aquí un trono establecido en el cielo, y en el trono uno sentado. Y el aspecto del que estaba sentado era semejante a piedra de jaspe y de cornalina. Y había alrededor del trono un arco iris semejante en aspecto a la esmeralda. Y alrededor del trono había 24 tronos, y vi sentados en los tronos a 24 ancianos vestidos de ropas blancas con coronas de oro en sus cabezas. 자, 이걸 그림을 한번 보겠습니다. Vamos a ver esto con el dibujo. 자, 오늘이라도 우리가 천상에 올라가게 되면요. Si es que vamos al cielo, aunque sea hoy, 우리도 사도 요한이 봤던 것처럼 nosotros también, como el apóstol Juan ha visto, 자, 이런 장면을 보게 돼요. veremos esta misma escena. 이 보좌에 하나님이 앉아 계시고요. Dios está sentado en el trono, 그 앞에 4명의 천사들이 있고요. y delante de él hay 4 ángeles, 그리고 24장로들이 주위에 앉아서 같은 하나님과 함께 보좌에 같이 앉아 y 있습니다. alrededor de ellos 24 ancianos están sentados. 자, 이거는 아주 상징적인 그림입니다. Esto es un dibujo simbólico. 우리도 만약 휴거돼서 천상에 가게 되면 Cuando vayamos al cielo después de ser 자, 이 arrebatados, 장면을 곧 보게 될 겁니다. pronto veremos este mismo aspecto. 자, 2절에 Si 보면 vemos en el versículo 2, 하늘에 있는 보좌에 앉은 이가 있죠. está diciendo, y en el trono uno sentado. 누구시죠? ¿Quién es él? 하나님이 이제 이 보좌에 앉아 계세요. Dios está sentado en el trono, ¿no? 하늘에 보좌가 베풀었고 그 보좌 위에 앉은 이가 있다라고 되어 있는데 Dice, un trono establecido en el cielo y en el trono uno sentado. 이 하늘 보좌는 먼저 하나님의 통치권을 나타내죠. Primero, el trono del cielo habla acerca de la soberanía de Dios. 그런데 이제 구원받은 그리스도인이 이 보좌 앞에 서게 되면은요. Pero si los cristianos que son salvos 이건 아주 van a 은혜로워요. ponerse en pie delante del trono, entonces es una gracia. 구원받은 그리스도인들도 이 보좌 앞에 서게 되고 Porque los cristianos que son salvos van a ponerse en pie delante del trono. 앞으로 구원받지 않은 사람들도 Y también los que no son salvos 이 거룩한 보좌 앞에 이제 나아가게 됩니다. van a adelantar hacia este trono 그런데 santo. 구원받은 그리스도인이 이 하나님의 보좌 앞에 설 때는요. Pero cuando los cristianos que son salvos se ponen en pie delante del Señor, 그 하늘의 보좌가 은혜의 보좌가 될 거예요. el trono del cielo va a ser el trono de gracia. 찾아볼까요? Vamos 여기 a buscar 적어놓으시고요. juntos, vamos a marcar esta página. Hebreo capítulo 4, Hebreo capítulo 4, versículo 16.
Hebreo capítulo 4, versículo 16 읽어드리겠습니다. Dice, acerquémonos pues confiadamente al trono de la gracia para alcanzar misericordia y hallar gracia para el oportuno socorro. 자, 우리 이제 구원받은 그리스도인들에게는요. Para los cristianos que son 이 salvos, 하나님의 보좌는 무슨 보좌예요? el trono de Dios, ¿qué trono es? 은혜의 보좌입니다. El trono de gracia. 구원받은 그리스도인들에게는 Para los cristianos que son salvos, 주님의 보좌는 el trono de Dios 영영한 보좌이고 es eterno, 거룩한 보좌이고 santo, 높이 들린 보좌이고 enaltecido, 영화로운 보좌이고 glorificado, 위엄의 보좌이고 digno. 그리고 방금 읽었던 Y 것처럼 como la palabra que acabamos de leer 은혜의 보좌예요. es el trono de gracia. 그래서 이 홉기서에 Por lo 보면 tanto, si vemos en el libro de Job, 홉이 막 고통 가운데 있을 때요. cuando estaba en el dolor, 홉 capítulo 23 versículo 2 al 5에 보면 si vemos en Job capítulo 23, 그 del 하나님의 versículo 2 보좌 al 앞에 5, 나아가서 그 은혜의 보좌 앞에 호소하고 그 괴로움을 고하는 내용이 기록되어 있습니다. quiso acercarse hacia la silla del Señor y exponer su causa delante de 그래서 él. 우리 구원받은 그리스도인들은요. Por lo tanto, los cristianos que somos salvos, 우리가 참 신앙 가운데 어려움이 있을 때마다 mientras llevamos la vida cristiana, nos encontramos con muchas 언제든지 dificultades, pero en cualquier 우리는 momento, 하나님의 보좌 앞에 nosotros confiadamente 나아갈 수가 podemos 있습니다. acercarnos al trono de Dios. 마찬가지로 De la misma 우리 manera, 천상에 가서도 있잖아요. En el cielo 이 también 하나님의 은혜의 보좌 앞에 우리는 서게 될 겁니다. pondremos en pie delante del trono de la gracia 그래서 de Dios. 구원받은 그리스도인들에게는 은혜의 Por lo tanto, para 보좌지만요. los cristianos que son salvos es el trono de 근데 gracia. 끝까지 구원받을 수 있는 기회가 있는데도 구원받지 못하고 지옥에 가게 Pero 되면은요. para las personas que van al infierno, aunque tuvieron muchas oportunidades para ser 구원받지 salvos, 못하고 죽음을 건너가는 순간 desde el momento que pasa por la muerte sin recibir la 그 salvación, 사람은 이제 심판의 보좌 앞에 서게 됩니다. aquella persona va a ponerse en pie delante del trono del 자, juicio. 부시케몬 Salmos capítulo 9. 성경에 보면 보좌에 대한 말씀이 많이 나와 있습니다. En muchas partes de la Biblia habla acerca del trono. Salmos capítulo 9 versículo 7 읽어드리겠습니다. Les leo, pero Jehová permanecerá para siempre, ha dispuesto su trono para juicio. 그래서 구원받은 그리스도에게는 은혜의 보좌였지만 Para los cristianos que son salvos fue el trono de gracia, 구원받지 않은 pero para 사람들에게는 las personas que no son salvas 심판의 보좌 앞에 서게 되는 겁니다. va a ser el trono del juicio. 무시무시한 심판의 Va a 보좌입니다. ser un juicio tremendo. 자, busquemos Daniel capítulo 7. Daniel capítulo 7 versículo 9 읽어드리겠습니다. Les leo, estuve mirando hasta que fueron puestos tronos y se sentó un anciano de días cuyo vestido era blanco como la nieve y el pelo de su cabeza como lana limpia. Su trono llama de fuego y las ruedas del mismo fuego ardiente. 구원받지 않은 사람은 어떤 보좌에 서게 돼요? Los que no son salvos, delante de qué trono van a ponerse en pie. 그 보좌는 불꽃이요라고 Su 되어 있죠. trono llama de fuego, dice, ¿no? 예, 아포칼립스 카피톨 20때에 Si 보면 vemos en Apocalipsis capítulo 20, 베르시클로 11세에 en 보면 el versículo 11, 크고 흰 보좌 앞에 이 죄인들이 서게 됩니다. o los pecadores van a ponerse en pie delante de un gran trono blanco. 그리고 그 지은 죄의 크기에 따라서 그 죄의 형벌이 갈라지고 Y depende del tamaño de pecado que ellos han cometido, el juicio que ellos han de recibir también va a variarse, ¿no? 영원한 심판을 받게 되는 장면이 되어 있어요. Y es la escena donde ellos van a recibir el juicio 자, eterno, 이 ¿no? 방송을 듣고 있는 분들은 앞으로 어떤 보좌에 서게 될까요? Todos los que están escuchando la palabra por este tiempo, delante de qué trono se van a poner en 구원받은 pie. 그리스도인들은 Los cristianos que son salvos, 구원받은 순간부터 desde el momento que fueron 우리는 salvos, 항상 하나님의 은혜의 보좌 앞에 있는 겁니다. están siempre delante del trono de gracia de 그래서 Dios. 구원받지 않은 사람들은 Pero los que no son salvos, 앞으로 죽음을 건너가게 되면 ahora en adelante, después de pasar por la 무시무시한 muerte, 심판의 보좌 앞에 서게 될 van 겁니다. a ponerse en pie delante del trono, tremendamente terrible, ¿no? 그래서 그 Temeroso. 보좌 앉아 있는 그 주님을 나타내고 있고요. Por lo tanto, está hablando acerca del Señor 네, que está sentado en el trono. 다시 4장 Y 가보겠습니다. vamos a ver de nuevo en el versículo 그리고 4. 4장 2절에서 3절에 보면 있잖아요. Si vemos del versículo 2 al 4, 보좌에 앉으신 이의 모양이 설명되어 있는데 explica sobre el que está sentado, el aspecto del que está sentado en el trono. 이게 아주 큰 교훈이 됩니다. Pero esto da una lección muy importante. 보좌 앉은 분이
세 가지 보석의 모양으로 설명되고 있어요. Porque el que está sentado en el trono está explicado con tres tipos de piedras. 한번 보겠습니다. Vamos a ver juntos. 2절과 3절을 다시 한번 Vamos a 읽어드릴게요. volver a leer del versículo 2 al 3. Y al instante yo estaba en el espíritu y aquí un trono establecido en el cielo y en el trono uno sentado. Y el aspecto del que estaba sentado era semejante a la piedra de jaspe y de cornalina y había alrededor del trono un arco iris semejante en aspecto a la esmeralda. 좀 어렵게 생각되죠, 이 말씀이. Esto se puede pensar de una manera difícil. 보좌에 ¿cierto? 앉으신 분이 계신데 Hay uno que está sentado en el trono. 누구시죠? ¿Pero quién es? 하나님이세요. Si Dios mismo, 바로 우리의 주님이십니다. nuestro Señor. 근데 그 주님의 모습을 세 가지 보석으로 설명하고 있어요. Pero el aspecto del Señor se está explicando con tres tesoros, 이 con tres 세 가지 piedras. 보석은 다 각지 다른 색깔을 갖고 있습니다. Estos tres tesoros tienen diferentes colores. 왜 세 가지 보석으로 ¿Por 설명했을까? qué está explicado con tres tipos de piedras? 참고로 이것은 삼위일체 하나님을 나타내고요. Especialmente esto habla acerca de Dios de la 자, Trinidad. 그 첫 번째 보석이 어떤 보석이냐면 Primero que la primera piedra que era, 주님이 벽옥과 같다라고 했어요. 벽옥과. dijo de que el Señor era como la piedra de jaspe. 벽옥이 뭐 어떤 거냐면요. ¿Qué es la piedra de jaspe? 자, 제가 찾아놨습니다. Ya busqué. 자, 어떤 색깔이 벽옥이 아주 아름답죠? Es muy hermosa la piedra, ¿verdad? ¿Qué color tiene? 이 벽옥은 아주 투명하고 밝고 푸른색 빛을 띠고 있습니다. La piedra de jaspe es transparente, clara y tiene el color azul. 자, 푸른색을 나타내는데 Habla acerca del color 자, 이 azul. 푸른색은 성부 하나님의 색깔입니다. El color azul es el color de Dios el 자, Padre. 이따 설명하겠지만 Después les voy a 이 explicar más 성경에서 detalladamente. 세 개는 다 의미가 있습니다. Siempre en la Biblia, cada color tiene su sentido y también su 이 significado. 벽옥은 성부의 색이고 푸른 색깔을 띱니다. La piedra de jaspe es el color de Dios el Padre y es el color 이 azul. 푸른색은 뭐를 El color 나타내냐면 azul a qué se refiere? 성부 하나님은요 Dios el Padre 깨끗하시고 es limpio, 하나님은 또한 순전하시고 puro, 하나님은 또한 거룩하시잖아요. también es santo. 그래서 이 푸른 색깔이 Por lo 있잖아요. tanto, el color azul 깨끗하고 quiere decir 순전하고 lo limpio, 거룩함을 lo 나타내는 puro 겁니다. y lo 그래서 santo. 성부 하나님은요 Dios el Padre 그러니까 공의로우시고 es justo, 깨끗하시고 순전하시고 거룩하신 하나님을 나타내는 겁니다. 성부 limpio 하나님. y también puro, ¿verdad? 자, 이해가시죠? ¿Se entiende? 두 번째, 이 보좌 앉으신 하나님이 어떤 모습이냐면 La segunda piedra que habla acerca del aspecto de Dios sentado en el trono 홍보석 같대요. es como la piedra de cornalina. 이게 바로 홍보석입니다. Esto es la piedra de cornalina. 홍보색은 붉은색이죠, 붉은색. La piedra de cornalina es el color rojo, 자, ¿cierto? 그러면 이 붉은색은 삼위 하나님 중에 누구를 가리킬까요? Entonces el color rojo, ¿a qué se refiere? ¿A quién? O sea, ¿quién de tres dioses sería? 이건 쉽죠. Esto es fácil, ¿verdad? 우리 같은 죄인을 위해서 거룩한 보혈의 붉은 피를 흘려주신 바로 예수님입니다. Se refiere a Jesús, el Hijo, quien derramó su propia sangre, o sea, su sangre roja por pagar el pecado. 그래서 que tenemos 홍보석은 nosotros. Por lo tanto, 성자 예수님의 색깔이고 la piedra de cornalina es el color de Jesús, el Hijo, 붉은색입니다. y es el color rojo. 이 홍보석은 붉은색이 나는 아름다운 보석이라고 말씀을 드렸습니다. Les expliqué que la piedra de cornalina es muy hermosa con 이것은 color rojo. 성부 하나님의 영원한 구속의 계획을 가리키는 것이고 Esto habla acerca del plan eterno de la redención de Jesús. 자, 하나님은 거룩하신 분이기 Y 때문에 como Dios es santo, 십자가의 보혈을 통해서 인류를 구속하셨죠. a través de la sangre preciosa de la redención ha sacado a la humanidad del 그리고 pecado. 3절에 다시 ¿verdad? 보면요. Y si vemos en el versículo 3, 이 홍보석을 설명하면서 했잖아요. explicando acerca de la piedra de cornalina, 무지개가 있어 보좌에 들렸다라고 돼 있는데 dijo, había alrededor del trono un arco iris. 자, 이 세 번째 색깔은 있잖아요. 무지개의 색깔인데 El tercer color es semejante a un arco 원래 iris. 무지개가 7가지 색깔이잖아요. El arco iris tiene en realidad 7 colores, 그런데 그 ¿verdad? 색깔이 모아지면은 Pero al momento de juntar todos estos 그게 이 colores, 녹보석 같다 있는데 es como el aspecto a la esmeralda. 자, 이게 녹보석입니다. Esto es la piedra de la 자, esmeralda. 녹색은 뭐를 나타내죠? ¿A qué se refiere el color verde? 자, 이 쿠스코에도 보면 푸른 산들이 있는데 Si vemos en Cusco también hay muchos montañas y también montes. 이런 verdes, 녹색은 ¿verdad? 뭐를 ¿A 나타내죠? qué se refiere el color verde? 생명을 나타내요, 생명을. Vida.
그 생명을 나타내는데 se refiere a la vida. 그래서 누가 우리에게 영원한 생명을 주죠? ¿Quién nos da la vida eterna? 그 거듭남을 누가 깨닫게 해주죠? ¿Quién nos hace comprender el renacimiento? 바로 성령께서 El 주잖아요. Espíritu Santo, 이 ¿cierto? 녹색은 생명의 색이고 El color verde es el color de la vida 우리에게 생명을 주시는 바로 성령을 나타냅니다. y habla acerca del Espíritu Santo que nos da la vida. 그래서 보좌에 앉은 분을 왜 세 가지 보석으로 Por 설명했느냐? lo tanto, ¿cuál es la razón por la que explicó al que está sentado en el trono con tres tipos de piedras? 왜 세 가지 색깔로 ¿Por qué 표현했느냐? está expresado con tres tipos de piedras? 성부, 성자, 성령이 어떤 분인지를 나타내주고 있는 Es 겁니다. para describir cómo es Dios el Padre, Jesús el Hijo y el Espíritu 그래서 첫 Santo. 번째 Por lo 푸른색, tanto, primero el color azul, 그 붉은색, segundo el color rojo 그리고 생명의 색이 되는 녹색. y tercero el color verde que es la vida. 하나님의 하나님 보좌 앉으신 하나님은 어떤 Dios que 분이시냐? está en el trono, ¿quién es? 그 삼위일체 하나님의 속성을 설명하기 위해서 그렇게 표현을 한 겁니다. Para explicar la cualidad de Dios de la Trinidad, está explicando así de esta manera. 푸른색은 El color azul 거룩하신 하나님의 공의를 나타내고, habla acerca de la justicia de Dios, quien es santo. 붉은색은 Y también el color rojo 성자 예수님의 사랑을 나타내고, habla acerca del amor de Dios, el Hijo. 그리고 영원한 생명을 나타내는 녹색은 Y el color verde, que quiere decir la 우리에게 vida, 생명을 주시는 성령 하나님을 habla 나타낸다. acerca de Dios, el Espíritu Santo que nos da la 자, vida. 정리해 보겠습니다. Voy a volver a 자, ordenar. 벽옥. La piedra de 무슨 jaspe, 색깔이요? ¿qué color tenía? 푸른색. Azul. 이는 성부의 모형이 되는 Es 색깔이고, la sombra de Dios el Padre, 구원을 계획하신 하나님. Dios quien planeó la 그리고 salvación. 홍보석은 Y el color y la piedra de cornalina 빨간색 피의 색깔이죠. tiene el color rojo, ¿verdad? De sangre. 성자의 모형이고, Es la sombra de Jesús el Hijo 십자가에서 보혈의 피로 써 구원을 완성하신 성자를 나타내고, y habla acerca de Hijo que cumplió el plan de la salvación de Dios 자, en la cruz con su sangre. 녹부석은 녹색이죠. Y también el color verde, la esmeralda tiene el color verde, 녹석은 생명의 ¿cierto? 색이고, El verde quiere decir la vida. 생명을 주는 성령을 나타내고, Habla acerca del Espíritu Santo que nos da la vida. 믿는 자에게 영원한 생명을 주시는 성령을 나타냅니다. Y habla acerca del Espíritu Santo quien da la vida a los que creen. 그래서 이 세 가지 색깔이 Por lo tanto, 푸른색, 붉은색, 녹색이 빛의 삼원색이라고 하는데, estos tres colores, el color azul, verde y rojo, son tres colores primarios de la luz. 더 놀라운 건 이 세 가지 색깔이 합쳐지면 Lo más 있잖아요. asombroso, al momento de juntar estos tres colores, 흰색이 된대요. se hacen el color blanco. 결론적으로 생명의 빛이 되시는 하나님. En conclusión, Dios quien es la luz de la vida. 그래서 이게 인약 성경에는 우연히 이렇게 Por 된 게 lo tanto, 아니잖아요. ninguna cosa de la Biblia está escrita de una manera sin 그래서 casualidad. 이 3절에 기록되는 Por lo tanto, 것처럼 como en el versículo 3 está escrito, 왜 하나님을 이렇게 세 가지 보석 그리고 세 가지 색깔로 표현했느냐? ¿cuál es la razón por la que describió a Dios con tres colores y con tres piedras? 이거는 분명하게 삼위일체 하나님이 어떤 속성을 갖고 있는지를 나타내주고 있는 Es 겁니다. para mostrar qué cualidad y qué atributo tiene Dios de Trinidad. 이해가시죠? ¿Entienden? 아멘? Sí, 이게 어려운 게 no es 아닙니다. nada difícil, 그래서 ¿no? 좀 더 이해를 돕기 Por 위해서 lo tanto, para poder entender mucho mejor, 성경에 이 색을 만드신 분이 como 하나님이시잖아요. Dios es quien creó también el color en la Biblia, 성경에는 이 색마다 그 por 특징이 lo tanto, 있고 en la Biblia 교훈하는 habla 내용이 acerca de 있는데 la característica de cada color y lección que da a través de color. 이거는 참고적인 상이니까 간단하게만 한번 배워보겠습니다. Como esto es algo que podemos aprender para poder entender mejor, entonces vamos a ver. 성경에서 말하는 흰색은요, El color blanco de la Biblia 순결하고 정결하고 깨끗함을 나타냅니다. quiere decir pureza, virtud y lo limpio. 결론적으로 성결을 상징하는 거예요. En 흰색은. conclusión, significa, simboliza la santidad. 자, 찾아보겠습니다. Vamos a buscar 4장을 juntos. 항상 접어놓으세요. Siempre el capítulo 4 tiene que tener con la marca. Apocalipsis capítulo 19. Apocalipsis capítulo 19. Versículo 7 al 8. 7 al 8에 보면요. Si vemos del versículo 7 al 자, 8, 읽어드리겠습니다. les leo: gocémonos y alegrémonos y démosles gloria, porque han llegado las bodas del Cordero y su esposa se ha preparado, y a ella se le ha concedido que se vista de lino fino, limpio y resplandeciente, porque el lino fino es las acciones justas de los santos. 자, 구원받은 그리스도인이 흰색 세마포옷을 입고 Los 있죠. cristianos que son salvos se vistieron de la ropa blanca, ¿verdad? 그는 성결을 나타냅니다. Quiere decir la santidad. Apocalipsis capítulo 7. Apocalipsis capítulo Apocalipsis capítulo 7, Siete. versículo 14.
여기도 읽어드리겠습니다. También les leo. Yo le dije, Señor, tú lo sabes. Y él me dijo, estos son los que han salido de la gran tribulación y han lavado sus ropas y las han emblanquecido en la sangre de cordero. 여기도 어린 양의 피로써 구원받은 그리스도인들이 무슨 옷을 입고 있어요? También los que fueron salvos, emblanquecidos con la sangre de cordero, ¿con qué ropa estuvieron vestidos? 흰 옷을 입고 Con 있죠. ropas blancas, 그래서 ¿no? 성경에서 말하는 흰색은 뭐를 Por lo 의미하느냐? tanto, ¿a qué se refiere el color blanco en la Biblia? 정결하고 깨끗함을 나타냅니다. Quiere decir ser puro y también limpio. 그리고 성경에서 청색은요, Además, en la Biblia el color azul 하늘색이고 하늘색을 es el 나타내는데 color del cielo, ¿verdad? 그 청색은 부활의 색을 나타냅니다. El color azul es el color de la resurrección. 누메로 15 베르시클로 5체, 35에 Si vemos 보면 en Números 15, versículo 38, 그 이스라엘 사람들은 그 옷의 꽃에다가 청색 끈을 그 귀에 술을 달았다라는 말씀이 있는데 los israelíes hacían franjas en los bordes de sus vestidos. 항상 하나님이 지켜보시고 하나님을 생각하기 위해서 하늘 색깔인 그 청색 술을 달고 다녔던 Y 거예요. colocaban lo que es el cordón azul que se refiere al cielo, 그래서 ¿no? 청색은 성경에서 Por lo tanto, en la Biblia el color azul 하늘색 부활의 색을 나타냅니다. es el color del cielo y el color de la 또한 resurrección. 성경에서 말하는 홍색은 있잖아요. Además, el color rojo en la 피를 Biblia 생각해, 보혈의 피를 생각하겠죠. nos hace pensar acerca de la sangre, 그 보혈의 ¿verdad? 피는 주님의 사랑을 나타냅니다. Esa sangre preciosa es el amor de 그래서 Cristo. 성경에서 검은색은요, Y el color negro de la Biblia 죄를 생각하게 하죠. nos hace pensar acerca del pecado. 이사야 60 베르시클로 도스에 Si 보면 vemos en Isaías 60, 보라 어둠이 땅을 덮을 것이며 깜깜은 만민을 가리운다는 표현이 있는데 hay una expresión que dice, porque he aquí que tinieblas cubrirán la tierra y oscuridad las naciones. 그래서 뭐 캄캄한 밤 막 이런 거는 소망이 없는 걸 나타내고 Por lo tanto, la noche oscura quiere decir una vida sin esperanza. 성경에서 이 검정색은 죄에 대한 상징이다. Así de esta manera, el color negro en la Biblia simboliza el pecado. 그리고 자주 색깔은 Y el color púrpura, 자주 색깔은 원래 왕들이 입는 겁니다. el color púrpura se utilizaba para la 그래서 vestimenta 자주 del rey. 색은 왕권을 Por lo 나타내고 tanto, quiere decir la autoridad real. 녹색은 생명을 Y el 나타내고 color verde, como les dije, se refiere a la vida. 그리고 황금색은 있잖아요. Y el color de oro 영광, 존귀를 나타냅니다. quiere decir gloria y honra. 살모스 68 베르시클로 13에 보면 Si vemos en Salmos 그 68, 깃을 13, 황금으로 입힌 비둘기 같다라고 했는데 está diciendo, y sus plumas con amarillez de oro. 그래서 아무튼 이 황금색은 Así de la 영광, misma 존귀. manera, el color de oro significa la gloria y 그 honra. 성경에서 은색은요. Y el color de plata en la 이 Biblia 은색도 보혈을 상징합니다. también se refiere a la sangre. 그 청황색은요. Y el color amarillo, 앞으로 이제 아포칼립스까지 세스에서 뵐 en 건데 el Apocalipsis capítulo 6 vamos a 이거는 aprender. 병자의 juntos. 색깔입니다. Es el color de un enfermo. 회색은 Y el color gris 회개의 색깔이고 es el color de 이런 arrepentimiento. 것들을 좀 참고적으로 알고 Sería 계시면 bueno saber estas cosas 성경이 좀 더 잘 이해가 될 como 거예요. recomendaciones para poder entender mucho mejor 그래서 la 이제 Biblia. 색깔에 대해서 referencias. 아주 중요한 걸 뵐 Por 건데 lo tanto, a partir de ahora vamos a aprender algo importante de la 자 Biblia. 이스라엘의 제사장들을 보면 있잖아요. Si vemos a los sacerdotes de Israel, 보여드릴게요. les voy a mostrar. 이게 이제 제사장들이 입는 옷인데 Esto era la vestimenta que se vestía un sacerdote 잘 en 보세요. Israel, pero mire bien. 이 앞에 제사장 앞에 뭐가 있어요? En la parte delantera de la ropa que hay, 12가지 각각 다른 보석이 이렇게 12개의 보석이 있어요. hay 12 diferentes piedras, 이 ¿verdad? 보석이 다 다른 보석인데 Todas estas piedras son diferentes, 이 12보석을 뭐를 나타내냐면 pero ¿a qué se refieren estas 12 piedras? 이스라엘의 12지파의 특징을 나타내는 겁니다. Son características de 12 tribus de Israel. 그래서 이렇게 12보석은 12지파를 Por lo 나타내는데 tanto, estas 12 piedras se refieren a 12 tribus de Israel. 첫 번째가 있잖아요. La primera piedra, 이 보면은 이 첫 번째가 녹족인 녹족. la primera piedra es carbunclo. 이 녹족은 이스라엘 12지파 중에서 수불론 지파를 El 나타냅니다. carbunclo entre 12 tribus de Israel es la tribu de Zabulón. 자, 왜 그런지 한번 찾아볼까요? Vamos a ver juntos para saber la razón. 자, busquemos Génesis capítulo 49. 49 versículo 13. 여기에 기록되어 있기를 Dice, 수불론은 해변의 과린이라고 되어 있죠. Zabulón en puertos de mar habitará. 자, 이 녹족 잘 봐보세요. 이 녹족. Mire bien este color de 이 수불론 carbunclo. 지파인데 Es la tribu de Zabulón. 어떤 색깔이에요? ¿Qué color tiene? 바다 색깔이에요. 바다 El 색깔. color de mar. 그래서 이 수불론은 해변의 과린이. Por lo tanto dice
Zabulón en puertos de mar habitará. 예, 해변을 대하고 있는 수불론과 정확하게 성경이 일치하죠. Se coincide exactamente Zabulón que está puesto en el mar. 그리고 이처럼 성경에는 색깔에는 다 의미가 있고 De esta manera la Biblia, para hablar de color, tiene todo significado. 왜 수불론을 나타내는 이 보석 색깔이 ¿Y por qué la Y- piedra que se refiere sobre Zabulón 예, 바다 es el 색깔일까? color de mar? 이 수불론이 해변가에 거해 있거든요. Porque Zabulón estaba ubicado cerca de mar. 이해가시죠? ¿Entienden? 이런 식으로 다 의미가 다른 Así de, 겁니다. así de esta manera cada piedra tiene su significado. 그리고 두 번째가 있잖아요. Y la segunda piedra 이 황옥인데 황옥. es topacio. 이 황옥은 이사갈 족속을 나타냅니다. Topacio significa la tribu de Isaacar. 자, 이사갈의 뜻이 뭐냐면 ¿A qué se refiere Isaacar? 값을 주고 샀다라는 의미가 있어요. Significa recompensado, el que fue comprado por precio. 이 황옥은 있잖아요. 이 황옥은 구하기가 아주 힘들었어요. Este topacio era muy difícil de conseguir. 그래서 아주 값어치가 있는 겁니다. Por lo tanto, tenía mucho valor y precio. 예, 그래서 아주 힘들게 이 보석은 찾을 수가 있는 Por lo 건데. tanto, muy difícilmente podía encontrar este topacio. 자, 이사갈의 의미가 뭐라고요? Pero ¿a qué se refiere Isaacar? 예, 비싼 값을 지불하고 샀다. Comprar después de pagar un precio 예, costoso. 그래서 이사갈이 이 Por 황옥입니다. lo tanto, Isaacar es topacio. 그 다음에 세 번째가 Tercero, 이 세 번째가 이제 유다 민족을 나타내는 홍보석인데 tercero es piedra de cornalina, piedra sárdica, que se refiere sobre la tribu de Judá. 왜 후다를 나타내는 색깔이 붉은색일까요? ¿Por qué el color rojo se refiere a Judá? 예수님이 어떻게 태어났어요? ¿En dónde nació Jesús? 후다 En la 지파입니다. tribu de Judá. 이 후다 지파에 태어나신 예수님께서 메시아로서 십자가에서 이 보혈의 피를 흘려주셨죠. Jesús, que nació desde la tribu de Judá, en la cruz ha derramado la sangre preciosa. 자, 이해가시죠? ¿Entendieron? 그 다음에 이제 네 번째가 Y la cuarta piedra 이 홍만호인데 홍만호. es diamante. 자, 이게 홍만호입니다. 이 Esto es 홍만호. diamante. 자, 이 홍만호는 올라치면 다이아몬드입니다. El diamante es diamante, ¿cierto? Hoy 네, en día. 디아몬드 특징이 뭐예요? ¿Cuál es la característica del diamante? 아주 후회할 때 Es 강합니다. muy fuerte y sólido. 그래서 가치판 했잖아요. Por lo tanto, la tribu de Gad 아주 공격을 잘하는 아주 강한 지파였어요. era una tribu muy fuerte que tenía poder atacante. 헤네시스 카피톨로 49 베르시코 19 보면 Si vemos en Génesis capítulo 49, versículo 자, 이거 시간 관계상 19, 이거 읽어드릴게요. por falta de tiempo les leo. Gad ejército lo acometerá, mas él acometerá al fin. 자, 이처럼 이 가치파는 아주 강한 De la 지파였습니다. misma manera, la tribu de Gad era muy fuerte y robusta. 가치파가 이 다이아몬드로 표현된 것처럼 Como la tribu de Gad ha sido expresada como el diamante, 가치파는 아주 era 강력했습니다. muy fuerte. 그래서 다섯 번째가 Y la quinta piedra 다섯 번째가 이 남보석인데요. es la piedra de Zafiro. 이 남보석은 이 시므온 지파를 나타내는데 Zafiro se refiere a la tribu de Simeón. 시므온 지파는요. Pero la tribu de Simeón, 이 사파이어의 특징이 있는데 hay una característica de Zafiro. 사파이어의 특징이 아름답지 않다라는 의미를 갖고 있어요. Zafiro significa no ser hermoso. 그래서 옛날에 이 사파이어는 오늘날은 사파이어 귀하지만 옛날에 사파이어 Hoy en 귀하게 día sí 취급되지 tiene mucho 않았어요. valor Zafiro, pero en el tiempo antiguo no era tan valioso lo que es el 그래서 이 Zafiro. 사파이어는 Por 또 lo 다루기도 tanto, 힘들어가지고 como era difícil de tratar lo que es el Zafiro 한 번 antes, 갈라지면 여러 por lo 갈래로 tanto, 갈라져가지고 una vez que se divide en varias partes 아무튼 당시 también. 이스라엘 사람들은 그렇게 귀하게 Por lo 생각하지 tanto, 않았어요. los israelíes de aquella época no consideraron muy importante este Zafiro. 이 시므온 지파는 이 사파이어를 닮았습니다. La tribu de Simeón se parecía mucho a Zafiro. 시므온은 성격이 완고하고 거칠고 무자비했고 Porque la tribu de Zafiro, Simeón mismo, era muy terco y también 그래서 no era miserable. Por lo tanto, 잔인했고요. era muy cruel, 예, 그 대신에 좀 단단도 했습니다. pero más bien, o sea, hacía también cosas 그리고 buenas. ¿no? 시므온 지파는 단단한 지파하고 강한 지파였습니다. Más bien también era una tribu sólida y también 그래서 fuerte. 언제나 공격을 가장 먼저 선봉해서 하고 Por lo 했답니다. tanto, siempre en la parte delantera hacía lo que es el ataque. 예, 아무튼 그래서 이 남보석은 시므온 지파를 Por 닮았어요. lo tanto, Zafiro se refiere mucho a Simeón. 그리고 여섯 번째가 Y la sexta piedra 예, 성유석인데 es la piedra de Esmeralda. 이 성유석 에스메랄다는 베냐민 지파를 나타납니다. Esmeralda se refiere a la tribu de Benjamín. 베냐민 지파는 이게 에스메랄다는요 구하기가 한번 힘든 보석이었어요. Esmeralda también era muy difícil para conseguir. 그런데 이제 이걸 갖고 오면 아주 아름다운 보석이 Pero si 되는데 es que pule bien este tesoro, entonces llega a ser una piedra muy 아주 preciosa. 희귀한 보석이거든요. Pero es una piedra muy como que
extraordinaria. 그래서 베냐민 지파에 보면 Por lo 있잖아요. tanto, si vemos en la tribu de Benjamín, 아주 희귀한 인물들이 많이 나왔어요. aparecieron muchos personajes grandiosos. 왜냐면 뭐 사도 바울도 그렇고 Por 베냐민 ejemplo, como 지파. el apóstol Pablo. 그런 교훈을 좀 얻을 수가 있고. Este tipo de lección nos 어떤 이게 da. 참 의미가 다 있습니다. O sea, cada uno tiene un significado importante. 그 다음에 이제 백만호가 있는데 Además, tenemos lo que es Ágata. 이 백만호는 있잖아요. 어디 갔냐? 백만호. 백만호. 이게 백만호인데 이게 Esto es Ágata. 이 백만호는 문하세를 나타냅니다. 문하세. Ágata se refiere a Manasés. 이 백만호는 강철보다 강한 보석입니다. Ágate es una piedra más fuerte que el metal. 그리고 녹조 쓸지 않았다고 합니다. Tampoco no se oxidaba. 자, 이 문하세의 특징을 나타내는데 Está dando la característica de la tribu de Manasés. 문하세는 처음에는 빛이 나지 않았는데요. Manasés al comienzo no se resplandecía, 점차적으로 빛이 났어요. pero gradualmente daba luz. 그래서 백만호는 처음에는 형편없어 Por lo 보이는데 tanto, la ágate al comienzo se ve como una piedra inútil, 나중에 pero 다듬으면요 después de pulirla, 아름다운 빛을 냅니다. da una luz muy, muy 그래서 hermosa. 문하세는 이 백만호처럼요. Por lo tanto, Manasés, como la ágate, 처음에는 빛이 나지 al 않았지만 comienzo no daba luz, 점차적으로 빛을 pero 내고 gradualmente se resplandecía 성경에 cada día más. 표현된 대로 Y según la expresión de la Biblia, 시작은 미약해서나 나중은 창대할 aunque el 것이다. comienzo era muy débil, pero después te multiplicarás. Dice 그래서 이제 la 문하세 때는 Biblia. 처음에는 축복을 에브라임이 뺏기는 것처럼 보였는데 Por lo tanto, al comienzo parecía que Manasés la bendición se fue quitada a Efraín, 나중에 에브라임보다 더 큰 축복을 pero 받거든요. después recibió una bendición más grande que la de Efraín. 그래서 Por lo 이렇게 tanto, 백만호 같은 보석에 비유됐습니다. ha sido comparado con la piedra muy preciosa que es ágate. 그 다음에 에브라임인데요. Después Efraín. 에브라임은 이 보석입니다. Efraín es esto. 호박색인데 황금 색깔을 띠고 있죠. Es el color jacinto, ¿no? 자, 여러분 에브라임 지파에 누가 있죠? 누구의 에브라임은 어디와 연결돼 있죠? Efraín, ¿con qué tribu está relacionado? ¿Con qué está relacionado? 바로 호세입니다. 호세. Está relacionado con José. 호셉이 고난을 통해서 영광을 얻은 것과 흡사하죠. Es similar a que José, después de pasar por muchas tribulaciones, llegó a ganar 이 la 황금색의 gloria, ¿no? 호박 보석은요. 깎기가 대단히 어렵습니다. El color jacinto, la piedra jacinto es muy difícil de cortar. 그리고 오랫동안 정성을 갖고 깎아야 돼요. Y por mucho tiempo tiene que refinar. 호세도 오랫동안 호세 también. 고난 가운데서 아주 정말 아름다운 영광을 받는 그런 보석 같은 인물이 Por 되었잖아요. mucho tiempo tenía que ser padecido para llegar a ser un personaje brillante. 그리고 이제 열 번째로 Y la décima 이게 이제 piedra, 납달리 지파를 나타내는 벽옥이라는 la 보석인데요. piedra de jaspe que se refiere a Natalie. 벽옥은 하늘나라를 상징할 때 쓰여지는 보석입니다. Jaspe es una piedra que se utiliza para simbolizar el reino del cielo. 그리고 호마노의 원래 뜻이 이제 불꽃이라는 뜻인데 y 뭐라고요? 호마노의 원래 뜻은 불꽃이. Y el 왜 호마노예요 지금? 벽옥 보석이 하도만 헷갈리는데요. 그리고 성유석을 그 루벤 뺐어요. 누구면 빼먹었어? 벤자민이 넘어가죠. 잡수죠. 하여튼 지금 정신이 없습니다 제가. Estoy así, o sea, muy confundido. 이건 porque 시간이 son muchas 없으니까 piedras. 간단하게만 설명할게요. Por falta de tiempo les voy a explicar 아무튼 이 벽옥은 brevemente. 납달리 지파인데 La piedra de jaspe es la tribu de Naphtali. 이 납달리 지역이 어디냐면 ¿Por dónde estaba ubicada la zona de 예수님이 Naphtali? 태어났던 지방과 아주 가까워요. Está muy cerca a la zona donde nació Jesús. 그리고 예수님의 복음의 빛이 가장 크게 비추었던 곳입니다. Es el lugar donde también se resplandeció de una manera más grande la luz del Evangelio de 그런 의미를 갖고 Jesús. 있고 Tiene este significado. 자, 11번째가 아셀. Y después sigue lo que es la tribu de Aser. 이 아셀은 이 호마노라는 보석가가 인정이 La 되는데 tribu de Aser está relacionada con Ónice. 호마노는 불같은 영광으로 빛내다라는 뜻을 갖고 있습니다. Ónice significa resplandecerse con gloria de fuego. 또한 영화롭게 하다라는 뜻을 갖고 También significa 있는데 glorificar. 이 보석의 특징은 반사가 잘 되었다고 합니다. La característica de esta piedra era el reflejo. 그리고 이게 이제 복을 상징하는데 Y esto se refiere a la bendición. 이 복을 수여한 사람은 복을 받는다는 의미가 있어서 있잖아요. El que tiene esta piedra tiene también la bendición. Tenía este significado. 그래서 Por lo 아무튼 이 tanto, 호마노는 복을 de 나타내는데 todas maneras, este ónice se refiere a la 아셀 bendición. 지파의 이름의 뜻이 뭐죠? Pero ¿a qué se refiere el nombre de Aser? 벤디시온, 축복입니다. Bendición. 그런 의미에서 이제
이 호마노는 아세리 지파를 상징하는 De este 색깔이고 sentido, hacer significa la piedra de ónice. 마지막으로 이제 이 녹보석이 있는데 Y por último, hay la piedra de berilo. 이 녹보석은 단지파를 나타냅니다. El berilo se refiere a Dan, la 당시 tribu de 이제 Dan. 전쟁에서 이기게 되면 있잖아요. Dan cuando ganaba en la guerra, 이 녹보석을 이렇게 달고 다녔답니다. colgaba el berilo en su pecho. 그러니까 녹보석은 승리자의 Por 표시고 lo tanto, el berilo es el símbolo del que gana. 그런데 패배자의 입장에서 보면은 Pero al momento de ver con el lado, con la vista del 단지파는 perdedor, 무서운 la tribu 사기자의 de 모습을 보고 Dan 있는 거예요. era un aspecto destructor. 예, 그래서 이제 이 단지파에 대한 표현은 좀 이렇게 좋지가 Por 않아요. lo tanto, la expresión acerca de Dan no es tan buena. 나중에 배우게 될 내용인데 Es el contenido que después vamos a aprender. 하여튼 이 단지파에서 나중에 그 적그리스도가 나올 거라고 우리는 성경을 통해서 Pero 알고 있습니다. nosotros a través de la Biblia podemos conocer que desde la tribu de Dan va a salir el anticristo. 아까 어디 빼먹었다고? 그 성유석이 루벤이고 자수정이 베냐민인데 아빠가 성유석을 베냐민이라고 했어. 아까 제가 잘못 얘기한 게 있는데요. Hace poco tiempo me equivoqué en algo. 예, 자수정이 이제 베냐민이고 Amatista se refiere a 이제 Benjamín. 성유석은 누벤 지파를 나타냅니다. Y Esmeralda es Rubén. 예, 아까 ¿Sí? 예, 설명하다 약간 좀 잘못 설명 Creo 같은데요. que me confundí explicando porque son muchas 아무튼 piedras. 다시 한번 보여드립니다. Pero les voy a volver a mostrar. 제사장 앞에 이 12개의 보석이 있는데 En el pectoral del sacerdote 색깔이 había 다 12 다른데 piedras, son diferentes 거기에 colores. 의미가 있고 Pero cada piedra tiene significado. 각 그 12지파의 특성을 나타내는 그 색깔의 특징을 가지고 있다. Y cada una tiene color y característica que habla acerca de una tribu. 하여튼 이 정도만 알고 계세요. Así tiene que saber. ¿Sí? 하여튼 이제 아포칼리스 배우다가 색깔에 대한 얘기가 나와서 Aprendiendo sobre Apocalipsis, como ya salió el tema, lo que es el color. 앞으로 성경을 배울 때 Por lo tanto, en adelante, para aprender la Biblia, 좀 색깔을 좀 더 잘 이해하시라고 para que ustedes puedan entender mejor acerca del 이렇게 color, 설명을 드린 거니까요. les he 아무튼 explicado. 이게 좀 색깔에 대해 좀 이해가 좀 전에보다는 더 이해가 Por 되시죠? lo tanto, ahora entiende mucho mejor que antes, ¿verdad? 아멘. Sí. 예, 그리고 다시 앞으로 4장을 가보겠습니다. Volvemos de nuevo a Apocalipsis capítulo 그래서 4. 아무튼 그 삼위일체 하나님이 어떤 속성을 갖고 있는지를 설명하기 위해서 이렇게 세 가지 색깔로서 보좌에 앉으신 하나님을 설명했다. Para explicar qué características y qué atributos tiene Dios sentado en el trono, está explicando con 3 piedras y con 3 colores. 자, 그걸 설명하고 있고요. Está hablando 그 다음에 acerca de 중요한 esto. 게 Y después lo importante, 자, 이렇게 하나님 보좌가 있고 aquí está el trono de Dios. 하나님의 주위에 24 장로가 함께 하나님과 함께 보좌에 앉아 있다고 되어 Y 있습니다. alrededor del trono, 24 ancianos estuvieron sentados. 자, 여기서부터 아주 중요합니다. Desde ahora es muy importante. 여기서 말하는 24 보좌에 앉은 장로들이 누구냐? Entonces, ¿quiénes son estos 24 ancianos sentados alrededor del trono? 이것을 엉뚱하게 해석하는 사람들을 너무나 많이 He 만나봤어요. visto, me encontré con muchas personas que interpretan mal acerca 그래서 de 이거는 esto. 아주 Por lo tanto, 특별한 사람들만 막 사도 바울이라든지 막 특별하게 신앙에 뛰어난 사람들이 그 하나님 옆자리에 같이 앉는다라고 얘기하는 fácil 사람도 있고 uno dice que las personas grandiosas como el apóstol Pablo va a sentarse al lado de Dios. 그래서 뭐 이기는 자가 되어야 Por lo 된다. tanto, tiene que ser vencedores. 그 이기는 자는 구원받은 그리스도를 나타내는데 Vencedor mismo significa a un cristiano. 근데 그걸 특별한 사람으로 해석하는 사람도 Pero hay 있고 muchas personas que interpretan el vencedor como fuera algo muy 그리고 especial, 또 ¿no? 여기 24 장로들을 또 천사라 얘기하는 사람도 Y también 있는데 hay personas que hablan que estos 24 ancianos son ángeles, 다 틀립니다. pero todo está 자, equivocado. 이걸 정확히 알아야 됩니다. Tiene que saber exactamente acerca de este punto. 여기서 말하는 24 장로들은 있잖아요. Aquí estos 24 ancianos, 총 12은 12 합쳐서 24를 나타내는데 12 más 12, en total 24 ancianos. 그 구약 시대에 12지파의 12족장이 있었잖아요. En el Antiguo Testamento estuvieron 12 tribus, ¿verdad? 그들은 12 jefes de 12 tribus. 이스라엘 민족을 대표하는 것처럼 Como ellos representan a Israel. 그래서 12 장로는 있잖아요. 여기서 24 장로 중에서 12명의 장로는 Los primeros 12 ancianos entre 24 예, 구약 시대의 성도들을 대표하고 있고 están siendo personajes o representativos para simbolizar lo que es la generación del Antiguo 신약 Testamento. 시대의 12사도는 있잖아요. Y también los 12 apóstoles del Nuevo Testamento 신약 시대에 구원받은 전체 성도를 대표하는 거예요. están haciendo representantes de los santos del Nuevo Testamento. 그러니까 이거는 상징적인 O 표현인데 sea, es un significado simbólico. 이 하나님 보좌 앞에 12명의 특별한 사람들만 그 보좌 옆에 앉는다는 그런 의미가 아니고 No tiene un significado
explicado que solamente los que son especiales van a sentarse delante del trono de Dios, 이 24장로 전체는 sino todos estos 24 ancianos 구원받은 신구약 성도 전체를 나타낸다. son representantes de todos los santos salvos en el Antiguo Testamento y en el Nuevo Testamento. 이건 너무나 Esto es muy 중요합니다. importante. 지금부터 이제 잘 보셔야 A 돼요. partir de ahora tiene que mirar bien. 그래서 막 엉뚱한 질문들이 나와요. Por lo tanto, desde este versículo salen muchas preguntas 야, 그 raras. 열두 사도 예수님 12제자 중에서 가룟 유다가 배신을 했지 않느냐. Entre 12 discípulos de Jesús, Judas Iscariote ha traicionado. 그래서 한 자리가 Entonces 비었는데 falta un lugar. 그 자리에 누가 들어가냐. Entonces, ¿quién va a sentarse en ese 그래 lugar? 뭐 사도 바울이다. El 뭐 apóstol 아니면 뭐 Pablo 나중에 제비 뽑아서 뽑은 그 사도 뽑힌 사도 중에 한 사람이 o 올까 들어갈 Matías, 것이다. o sea, una de las personas. 뭐 por 별 suerte, 얘기들 ¿no? 다 만들어내는데 O sea, las personas inventan muchas historias, 성경과 pero 다른 얘기입니다. es otra cosa de la Biblia. 다시 ¿sí? 한번 말씀드리지만 Les voy a volver a decir. 그 24장로는 누구를 나타내느냐? Estos 24 ancianos, ¿a quién se refiere? 신구약 시대에 구원받은 성도 전체를 나타내는 거다. Se refiere a todos los cristianos que son salvos en el Antiguo y en el Nuevo Testamento. 자, 이건 ¿sí? 너무나 중요합니다. Esto es muy 자, importante. 다시 한번 이 계시 4장을 자세히 보면요. Si vemos detalladamente este versículo, 하늘이 열리고 사도 요한이 신령한 세계에 들어가서 선상의 세계를 보았는데 el cielo se ha abierto y el apóstol Juan mismo ha visto el cielo y ha visto el aspecto. 거기에 누가 있냐면 Pero ¿quién estuvo ahí? 먼저는 보좌 위에 앉으신 하나님이 Primero 계시고 Dios sentado en el trono, 24장로가 있고 los 24 ancianos, 하나님이 7명 성령이 함께 계시고 y estuvieron también 7 espíritus de 4명의 Dios 네 생물 천사들이 y 있습니다. 4 seres vivos que son 자, ángeles. 이것을 잘 이해하기 위해서는 Para poder entender bien esta parte, 왜 그 24장로가 신구약 전체 성도를 가리키느냐? tiene que saber por qué los 24 ancianos se refieren a todos los santos salvos en el Antiguo y en el Nuevo 이거를 Testamento. 조금 다른 각도로 성경이 기록한 성경이 있는데 Hay un versículo de la Biblia que explica acerca de esta parte, pero con diferente lado de vista. 헤브레어에 기록됐습니다. Está escrito en Hebreos. 헤브레어를 누가 기록했죠? ¿Quién escribió el libro de 누가 Hebreos? 그랬는지 모릅니다. No se sabe quién escribió, 그런데 분명히 사도 바울일 겁니다. pero ciertamente será el apóstol 사도 Pablo. 바울도 천상을 보고 Porque el 왔잖아요. apóstol Pablo también fue quien ha visto el cielo, 똑같은 ¿cierto? 모습을 봤는데 Ha visto el mismo aspecto, 그 모습을 사도 바울은 약간 다르게 표현하고 pero el 있어요. apóstol Pablo está describiendo el mismo aspecto, pero de una manera 그 diferente. 24장로를 어떻게 표현하고 ¿Cómo 있냐면 está describiendo los 24 자, ancianos? 여기를 Vamos a 접어놓으시고 marcar esta página. 헤브레어 카피툴로 12 헤브레어 카피툴로 12 versículo 22 al 24 22 al 24 여기를 보겠습니다. Vamos a ver esta parte. 자, 읽어드리겠습니다. Les leo, sino que os habéis acercado al monte de Sión, a la ciudad de Dios vivo, Jerusalén la celestial, a la compañía de muchos millares de ángeles, a la congregación de los primogénitos que están inscritos en los cielos, a Dios el juez de todos, a los espíritus de los justos hechos perfectos, a Jesús el mediador del nuevo pacto y a la sangre rociada que habla mejor que la de Abel. 자, 사도 바울도 천상을 봤잖아요. El apóstol Pablo también ha visto el cielo, ¿cierto? 똑같이 사도 요한이 봤던 것처럼 Como el apóstol Juan ha visto, 천사들도 봤고요. de igual manera ha visto a los 근데 이 ángeles. 3절에 보면 Pero si vemos en el versículo 23, 그 아포칼립스 카피틀 4에는 24장로라고 돼 있는데 en el Apocalipsis capítulo 4 está diciendo los 24 ángeles, 근데 여기는 어떻게 pero 되냐면 aquí como está escrito, 자, 네, 먼저는 하늘에 기록한 장자들의 총회와 교회라고 돼 있는데 primero aquí está escrito a la congregación de los primogénitos que están inscritos en los cielos. 여기서 말하는 장자들의 총회는 구약의 성도들을 나타내고 있고 Aquí la congregación de los primogénitos se refiere al Antiguo Testamento. perdón. 하늘에 기록한 장자들의 총회와 교회는 신약의 성도들을 나타내고 있고요. No, perdón, la congregación y la iglesia de los primogénitos se refiere a los santos del Nuevo Testamento. 그리고 온전케된 의인의 영들은 있잖아요. Y también los espíritus de los justos hechos perfectos 예, 구약 시대의 성도들을 se 나타내고 refieren 있습니다. a los santos del Antiguo Testamento. 그래서 이제 똑같은 천상을 봤는데 ¿Ha visto el mismo aspecto del cielo? 아포칼립스 4장에는 24장로를 전체 신구약 성도 전체 성도를 24장로로 표현하고 En 있고 Apocalipsis capítulo 4 está diciendo que todos los santos salvos en el Antiguo y en el Nuevo Testamento son los 24 ancianos. 여기 헤브레어 Y 도스에서는 en Hebreos capítulo 12 신약의 성도들은
장자들의 총회와 교회로 표현하고 있고 Está expresando los santos del Nuevo Testamento como la congregación de los primogénitos 구약의 y 성도들은 los santos del Antiguo Testamento 온전케 된 의인의 영들로 como 표현되어 los 있습니다. espíritus de los justos hechos perfectos. 네, 그래서 이제 그 이사 장로는 분명히 Por lo tanto, ciertamente los 24 ancianos 구원받은 신약 구약의 성도들 전체를 대표하고 있는 겁니다. son representantes de la totalidad de los santos salvos en el Antiguo y en el Nuevo Testamento. 특별한 24명만 그 자리에 앉는 게 No 아니에요. solamente las personas especiales van a sentarse ahí, 그리고 천사도 아닙니다. tampoco son ángeles. 어떤 사람들은 천사들이 그 24장로라고 Hay 얘기하는데 personas que dicen que los ángeles mismos son los 24 완전히 잘못된 ancianos, 해석입니다. pero es una interpretación totalmente mala. 천사들이 24장로가 될 수 없는 이유는요. La razón por la que los ángeles no pueden ser los 24 ancianos 천수관은 면류관을 쓸 수 es 없습니다. porque el ángel no es digno de tener la 종이거든요. corona, porque es siervo. 구원받은 그리스도인들이 빌려갈 수 있는 Solamente 거예요. los cristianos pueden tener la corona. 그리고 천사들은 예수님의 보혈의 공로를 의미하는 흰옷을 입을 수 Además, 없거든요. el ángel no puede vestirse de la ropa blanca que se refiere a la salvación. 천사들은 그런 특권이 없습니다. El ángel no tiene privilegio para recibir esto. 그리스도인을 섬기는 종들이잖아요. Solamente es un siervo para servir a los 그렇기 때문에 cristianos que son salvos. 흰옷이라든지 Por lo tanto, no puede vestirse 면류관이라든지 de la ropa blanca, tampoco tener 천사들이 la 쓸 수 있는 것은 corona. 아닙니다. O sea, no son dignos para los 오직 ángeles, 구원받은 ¿no? Solamente para los que 그리스도인들만 son salvos. 흰옷을 입을 수 있는 Solo 겁니다. los cristianos salvos pueden vestirse de la ropa blanca. 그래서 다시 4절로 Por lo tanto, 돌아가면 vamos a volver al capítulo 이- 4. 이 4절에 보면 Capítulo 4, versículo 이 4. 이사 장로들은 흰옷을 입었고 Estos 24 ancianos estuvieron vestidos de ropa 이 blanca. 흰옷은 구속을 나타내고 Esta ropa blanca se refiere a la redención. 이 흰옷은 구원의 옷이고 의의 옷입니다. Es vestimenta de salvación y de justicia. 예수의 피로 우리 죄를 가렸다는 의미가 있는 거예요. Significa que nuestros pecados fueron cubiertos por la sangre de 그래서 Jesús. 구원받은 사람, Por lo tanto, los que son salvos, 성경에는 그 구원받은 사람은 이긴 자로 표현해 있는데 los que son salvos son expresados como 그 구원받은 vencedores en la 사람만이 Biblia. 입을 수 있는 옷이기 때문에 이 옷은 Como la ropa blanca es apta para los que son salvos, 그러니까 천사일 수가 por lo 없습니다. tanto es imposible que sea un ángel. Cerca, Apocalipsis capítulo 13, Apocalipsis capítulo 3, versículo 5에 보면 Si vemos Apocalipsis capítulo 3, versículo 누가 이 5, 옷을 입냐면 ¿quiénes son los que se visten de ropas blancas? 이기는 자는 이와 같이 흰 옷을 입는다고 El que 했는데 venciere será vestido de vestiduras blancas, ¿no? 자, 이기는 자가 누구라겠죠? ¿Quiénes son los vencedores? 앞 시간에 배웠죠? La clase pasada aprendimos, 예, ¿no? 구원받은 Los cristianos. 예수의 보혈의 피로써 흰 옷을 입은 구원받은 그 그리스도인들을 이긴 자라고 Los 표현합니다. cristianos que son salvos y se vestieron de la ropa blanca a través de la sangre derramada por Jesús. 그리고 아폴 capítulo 3, versículo 11에 Y si 보면 vemos Apocalipsis capítulo 3, versículo 누가 11, 면류관을 쓰냐면 ¿quién puede ser digno de tomar la 구원받은 corona? 그리스도인들입니다. Los cristianos. 예, 읽어드리겠습니다. Les leo, he aquí yo vengo pronto, retén lo que tienes para que ninguno tome tu corona. 이 면류관은 하나님이 주신 영광을 La 나타냅니다. corona se refiere a la gloria dada por 이 Dios. 구원받은 이후에 우리가 어떻게 살았느냐에 따라서 Depende de nuestra vida después de ser 그 salvo. 영광이 면류관이 다를 겁니다. La corona de gloria que hemos de recibir va a ser 그래서 diferente. 그- Por lo tanto, 그 하늘 우리도 이 구원받은 그리스도인들은 왕 같은 los 제사장이라겠죠. cristianos que son salvos se expresan como 그리고 sacerdotes, como reyes. 주님이 신랑이시고 Y el Señor mismo es novio 우리는 신부입니다. y nosotros somos novia. 대통령이 있으면 Si está aquí el 그 presidente, 대통령 옆에 그의 부인 영분이 entonces 앉아요. al lado del presidente está también la esposa, 그래서 ¿verdad? 그 하늘 천국 보좌에 하늘 보좌에 서 있잖아요. Por lo tanto, en el cielo, en el trono, 주님 옆에 누가 앉아요? ¿quiénes son los que van a sentarse al lado del Señor? 구원받은 그리스도인들이 앉는 거예요. Los cristianos que son salvos, ¿sí? 우리도 이제 천국장에서는 Nosotros también 왕이잖아요. en el cielo seremos reyes. 그래서 그 Por 이사 lo 장로는 tanto, 누구를 ¿a 가리킨다? qué se refieren los 24 ancianos? 천사도 아니고 No son ángeles, 뭐 특별한 뭐 어떤 24명의 사람만 가리키는 것이 ni 아니고 24 personas especiales, 구원받은 신구약 성도 전체를 sino todos 나타낸다. los santos salvos en el Antiguo y en el Nuevo 그래서 Testamento. 그 자리는 구원받은 그리스도인들이 앉는 Por 자리입니다. lo tanto, es el acento donde los cristianos 그래서 salvos 이사 van a 장로가 sentarse. 누구를 가리킨지 Por lo tanto, 알겠죠? ahora podemos conocer quiénes son los 24 바로 우리입니다. ancianos, ¿no? 우리 Nosotros, ¿sí? 신구약 성도 전체입니다. Todos los santos del Antiguo y Nuevo 자, Testamento. busquemos Efesios capítulo 1. Efesios capítulo 1, versículo 20. Efesios capítulo 1, versículo 20. 읽어드리겠습니다. Les leo, la cual operó en Cristo resucitándole de los muertos y sentándole a su diestra en los lugares celestiales. 그 주님의 오른편에 앉는 자들이 누구예요? ¿Quiénes son los que van a sentarse a la diestra del Señor? 예, 교회입니다. 교회. La iglesia, 교회 구원받은 우리. nosotros que somos salvos. Efesios capítulo 2, versículo 4 a 6.
여기도 읽어드리겠습니다. También les leo, pero Dios, que es rico en misericordia por su amor, por su gran amor con que nos amó, aún estando nosotros muertos en pecados, nos dio vida juntamente con Cristo. Por gracia sois salvos. Y juntamente con Él nos resucitó y asimismo nos hizo sentar en los lugares celestiales con Cristo Jesús. 예수님 옆에 함께 앉는 그 보좌에 함께 앉는 그 사람들이 누구예요? ¿Quiénes son los que van a sentarse alrededor del trono del 네, Señor? 구원받은 그리스도를 Los 그럽니다. cristianos que son salvos. 이걸 정확히 Por 정리해야 lo tanto, 됩니다. tiene que quedarse claro con este 제가 punto. 그런 질문을 많이 받았거든요. Yo recibí varias preguntas 뭐 acerca de esto. 특정한 어떤 뭐 교파의 사람들이 그런 질문들을 Las 많이 합니다. personas de una secta determinada hacen muchas preguntas 그래서 뭐 acerca de 이기는 esto. 자는 구원과 Por lo 그리스도를 tanto, 가리키는데 los vencedores se refieren a los 그런데 cristianos, 아니 그거는 막 특별한 사람들이나 이긴 자라고 표현하고 pero expresa como que los vencedores fueran 그런 사람들이 personas 그 24장로에 importantes, 들어간다고 especiales, 하고 y que ellos van a incluirse en los 24 ancianos. 그리고 어떤 사람들은 또 막 그 장로들이 천사라고 하고 Y también hay algunas personas que dicen que ellos son ángeles. 성경적으로 다 잘못된 겁니다. Bíblicamente todo está equivocado. 자, 24장로는 누굴 가리킨다? ¿Quiénes son los 24 ancianos? 12는 예, 구원받은 구약의 성도 전체. Los primeros 12 ancianos son todos los cristianos santos 12는 en el Antiguo Testamento. 예, 신약의 구원받은 성도 전체. Y otros 12 ancianos son los cristianos salvos en el Nuevo 그래서 Testamento. 구원받은 그리스도인들 전체를 나타낸다. Por lo tanto, se refieren a todos los 네, cristianos 그것을 salvos. 그렇게 이해하시면 Hay 되겠습니다. que entender así de esta 자, manera. 다시 Vamos a 돌아가겠습니다. volver. 자, 이해가시죠? ¿Entendieron, no? 아멘. 자, 그래서 이제 4절까지 배웠고요. Hasta versículo 4 aprendimos. 5절에서 8절 말씀을 함께 배우도록 Vamos a 하겠습니다. aprender juntos del versículo 5 al 8. 5 al 8 읽어드리겠습니다. Les leo, y del trono salían relámpagos y truenos y voces, y delante del trono ardían 7 lámparas de fuego, las cuales son los 7 espíritus de Dios. Y delante del trono había como un mar de vidrio semejante al cristal, y junto al trono y alrededor del trono 4 seres vivientes llenos de ojos delante y detrás. El primer ser viviente era semejante a un león, el segundo era semejante a un becerro, el tercero tenía rostro como el de hombre, y el cuarto era semejante a un águila volando. Y los 4 seres vivientes tenían cada uno 6 alas, y alrededor y por dentro estaban llenos de ojos, y no cesaban de día y noche de decir: Santo, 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 que es el Señor Dios Todopoderoso, el que era, el que es y el que ha de venir. 자, 5절부터 보면은요. Si vemos a partir del versículo 5, 이제 하나님이 이제 심판의 모습으로 바뀌십니다. Dios se convierte como un ser de juicio. 보좌로부터 번개와 음성과 내성이 난다고 했는데 Y del trono salían relámpagos y truenos y voces. 이제 아주 무시무시한 모습이죠. Es un aspecto muy tremendo, ¿cierto? 자, 구원받은 Espantoso. 그리스도인들이 들림받은 이후에는요. Después de que los cristianos salvos fueran arrebatados, 천상에서의 주님의 모습은 3절의 말씀처럼 무지개의 모습으로 평강의 모습으로 el 나타나는데 aspecto del Señor aparece como un arco iris con paz. 그런데 구원받지 못하고 들림받지 못하고 이 지상에 남은 사람들은요. Pero para las personas que se quedaron en la tierra sin poder ser arrebatados, 주님이 el Señor 무서운 심판의 모습으로 aparecerá con un 나타났습니다. aspecto tremendo de juicio. 출애굽기 19장에도 Si 보면 vemos en Éxodo capítulo 19, 예, 출애굽한 이스라엘 백성들이 예, 하나님께서 시내산에서 임재하신 모습이 기록되어 있잖아요. habla la presencia de Dios en el monte de Sinaí, ¿verdad? 그때도 번개와 En este momento también 번개와 내성과 음성의 모습으로 llegó con relámpagos, truenos y voces. 예, 죄악된 세상에 대한 하나님의 의로운 심판이 있을 것을 보여주는 모습으로 Está 나타나시는데 mostrando que ha de dar juicio al mundo lleno de pecado. 예, 마찬가지입니다. Pero de la misma manera, 그래서 이제 이 구원받지 못하고 이 땅에 남은 사람들은 심판이 임하기 por lo 때문에 tanto, los cristianos, o sea, las personas que se quedan en la tierra sin ser salvos, van a tener lo que es el juicio. 이처럼 무서운 Por lo 심판의 tanto, 모습으로 el 나타난다는 Señor 거. aparecerá así con un aspecto tremendo y espantoso. 그리고 여기 보면 있잖아요. Y si vemos aquí, 여기 이제 어려운 말씀이 6절 말씀인데 el versículo 6 es un poco difícil. 6절에 보면 Si vemos en el versículo 6, 예, 6절 다시 한번 읽어드리겠습니다. les voy a volver a leer. Y delante del trono había como un mar de vidrio semejante al cristal, y junto al trono y alrededor del trono 4 seres vivientes llenos de ojos delante y detrás. 여기 보면은 이제 유리 바다가 나오는데 Aquí habla acerca de un mar de vidrio, 여기서 ¿cierto? 말하는 바다가 뭐를 나타내는 줄 아십니까? Aquí, ¿a qué se refiere el mar en esta 자, palabra? 여기를 접어놓으시고요. Vamos a marcar esta 여기서 página 말하는 바다를 이해하기 위해서 para poder entender el mar que está escrito en esta 반드시 palabra. 알아야 될 구절이 있는데 Hay un versículo que sí o sí tenemos que saber. 자, 부스케모 프리메로 레이에스
Primero lees capítulo 7. Primero lees capítulo 7. Versículo 23 al 25. 여기에 바다가 나옵니다. Aquí habla acerca del mar. 23 al 25 읽어드리겠습니다. Leo. Hizo fundir a sí mismo un mar de 10 codos de un lado al otro perfectamente redondo. Su altura era de 5 codos y lo ceñía alrededor de un cordón de 30 codos. Y rodeaban aquel mar por debajo de su borde alrededor unas bolas como calabazas, 10 en cada codo, que ceñían el mar alrededor en 2 filas, las cuales habían sido fundidas cuando el mar fue hundido. Y descansaba sobre 12 bueyes, 3 miraban al norte, 3 miraban al occidente, 3 miraban al sur y 3 miraban al oriente. Sobre esto se apoyaba el mar y las ancas de ellos estaban hacia la parte de adentro. 자, 잘 보세요. Mire bien, 자, 이게 바다입니다, 이게. esto es el mar. 이게 바다인데 Esto es el mar. 솔로몬 성전 안에 있었던 거죠. Estaba ubicado en el templo de Salomón. 이 안에 이제 물이 있습니다. Aquí adentro hay agua. 그래서 짐승 제사를 번제단에서 Por 드리고 lo tanto, después de haber dado el sacrificio del 하나님의 animal en 성전에 el 들어가기 altar, 전에 antes de entrar en el tabernáculo de Dios, 여기서 en el templo de 이 Dios, 물에서 죄를 씻고 들어가는 거예요. lavaba sus manos, sus pecados en el agua y entraba. 그런데 왜 뜬금없이 왜 여기서 이 바다가 왜 Pero 나오냐? ¿por qué aquí dice que es mar? 그리고 여기는 물이 Y 있는데 aquí está 죄를 씻는 agua. 물이 Es 있는데 agua para limpiar el pecado. 천상에서 보여지는 바다는 유리바다고 Pero el mar que muestra en el cielo es de vidrio. 물이 필요 없어요. Y no se necesita agua. 왜냐하면 죄를 씻는 물이 이제 천상에 필요 Porque en el 없거든. cielo ya no se necesita más el agua para quitar el 왜냐하면 pecado. 구원받은 성도들이 천상에 가는 거니까. Porque los que son salvos van al cielo, 이해가시죠? ¿cierto? Ahora sí 그렇기 때문에 entienden. 유리바다인 Por 거예요. lo tanto es mar de vidrio. 죄를 씻는 다시 씻는 물 바다가 필요 없는 겁니다. Porque no se necesita mar para lavar sus pecados. 자, 이걸 먼저 이해하시고 Primero tiene que entender 그리고 여기서 esto. 뭐를 상징하냐면 ¿Y a qué se refiere? ¿Qué cosa simboliza 잘 aquí? 보세요. 다시 Mire bien, 찾아가고 있습니다. vamos a ver de nuevo Apocalipsis capítulo 4. 여기 6절에 보면 Si vemos en el versículo 6, 아포칼립스 카피톨 4 베르시클 6에 보면 수정과 같은 유리바다예요. es un mar de vidrio semejante al cristal. 자, 어떤 그 7년 환란을 겪지 않고 휴거돼서 천국에 간 그리스인들에게는 있잖아요. Para los cristianos que fueron al cielo sin pasar por los 7 años de tribulación, 이 유리바다가 어떻게 보여요? ¿cómo se ve el mar de vidrio? 아름다운 수정과 같은 보석 같은 그런 유리바다로 보이는 Como 거예요. un cristal muy hermoso. 그런데 Pero 자, 이제 7년 환란 때 있잖아요. en los 7 años de tribulación, 이방인들은 구원받지 못하지만 aunque los gentiles no van a poder recibir la salvación, 7년 환란 가운데 7년 환란을 통과해서 그 수많은 환란과 죽음을 당해가면서 구원받는 사람들 있죠. pero hay personas que van a recibir la salvación dentro de los 7 años de tribulación después de pasar por muchas tribulaciones, muertes y martirios, ¿verdad? ¿누구죠? ¿Quiénes son? 예, 14만 4천 명의 유대인들입니다. 144,000 judíos. 이제 은혜 시대가 끝나면은 Cuando se acaba la época de la gracia, 구원받은 그리스도인들은 하늘 문 열리고 천상에 다 가게 los 되고 cristianos que son salvos, después de que se abra la puerta en el cielo, van a ir al cielo. 이 세상에 구원받지 않은 이방인들은 아무도 구원받지 못하지만 Y ninguno de los gentiles quedados en la tierra van a ser salvos, 오직 유대인들 pero 중에서 solamente entre los judíos, 14만 4천 명만 144,000, 막 온갖 핍박과 환란과 죽임을 당해서 después de ser matados, perseguidos, 그 다음에 구원을 받아요. van a ser salvos. 이해가시죠? ¿Entienden? 그래서 잘 Por lo 보세요. tanto, mire bien, 이 환란을 통과하지 않고 휴거당한 그리스인들에게는 수정과 같은 유리바다가 보였는데 para los que pasaron al cielo sin pasar los 7 años de tribulación, vieron un mar de vidrio semejante al cristal. 그런데 적그리스도의 온전한 압제를 이기고 순교당해서 7년한 때 구원받는 그리스인들은 Pero los cristianos que van a recibir la salvación después de pasar la opresión del anticristo, 이제 수정 같은 유리바다가 no 아니고요. van a ver un mar semejante al cristal. 여기를 Si no, vamos 접어놓으시고 a marcar esta 자, muy página. importante. Apocalipsis capítulo 15. 15 versículo 3. 여기 읽어드리겠습니다. Les leo. Y cantan el cántico de Moisés, siervo de Dios, y el cántico del Cordero, diciendo, grandes y maravillosas son tus 2절, obras. 2절, 3절. El versículo 2 hay 3. Lo siento.
Vi también como un mar de vidrio mezclado con fuego y a los que habían alcanzado la victoria sobre la bestia y su imagen y su marca, el número de su nombre en pie sobre el mar de vidrio con las arpas de Dios. Y cantan el cántico de Moisés, siervo de Dios, y el cántico de Cordero, diciendo: grandes y maravillosas son tus obras, Señor Dios Todopoderoso. Justos y verdaderos son tus caminos, Rey de los santos. 자, 내용이 좀 잘 보세요. Mire bien, 아까 4장에서는요. en el capítulo 4, 자, 이 휴거당한 성도들에게는 유리바다가 어떻게 보였어요? para los santos que fueron arrebatados, ¿cómo se veía el mar de vidrio? 예, 수정 같은 유리바다였는데 Era un mar de vidrio como al cristal. 여기 칠레왈란을 통과해서 순교당에서 구원받은 그리스도인들에게는 유대인들 그리스도인들에게는 Pero para los cristianos judíos que fueron salvos después de haber pasado los 7 años de tribulación, 유리바다가 어떤 유리바다예요? ¿cómo es el mar de vidrio? 불이 섞인 유리바다라고 Es 했습니다. un mar de vidrio mezclado con fuego. 그래서 우리는 참 복받은 Por lo 사람들이에요. tanto, nosotros somos 우리 같은 bienaventurados. 이방인 그리스도인들은 Porque nosotros que somos gentiles, 이제 휴거돼서 칠레왈란을 겪지 않잖아요. por ser arrebatados, no vamos a pasar por los 7 años de tribulación, 그런데 ¿cierto? 이제 칠레왈란 때 구원받은 Pero 유대인들 los 14만 cristianos, 4천명은요 144 cristianos judíos que van a ser salvos durante los 7 años de 얼마나 tribulación, 극심한 고통을 당하겠습니까? ¿cuántos muchos dolores tremendos van a 그래서 recibir? 불이 섞인 유리바다라고 Por lo 표현된 겁니다. tanto, aquí se expresa como un mar de vidrio mezclado con 그래서 fuego. 이 말씀을 좀 어려워하는 분들이 있는데 Por lo tanto, hay muchas personas que tienen dificultad al momento de leer este 그 versículo. 유리바다에는 그런 의미가 담겨 있는 Pero 겁니다. en el mar de vidrio tiene este significado, 그래서 ¿sí? 또 우리가 알아야 될 것은 Y otra cosa más que tenemos que saber. 물로 된 바다, 물이 들어있는 바다에는 빠질 수 있지만 En el mar que está compuesto de agua, uno puede hundirse, 이제 ¿cierto? 유리바다니까요. Pero como es mar de 빠질 vidrio, 염려도 por lo 없습니다. tanto no tiene por qué preocuparse de hundirse. 그 주님 앞에 가서 천상에서는 Por lo 있잖아요. tanto, en el cielo, cuando se ponga en pie 이 delante del 세상에 Señor, 갔다는 바다도 없습니다. no existiría el mar como el 다시 mundo. 죄를 씻을 필요도 없습니다. No tiene por qué lavar sus manos para quitar pecado. 그렇기 때문에 유리바다라고 Por lo 표현했다는 tanto, se 거. expresa como un mar de vidrio, ¿sí? 그리고 언제든 우리는 주님 앞에 나갈 수가 Nosotros 있어요. en cualquier momento podemos adelantar, acercarnos al 이제 Señor. 정리하면 Si ordeno, 천국 가면 다시는 세상에 빠질 염려도 없고 si uno va al cielo no tiene por qué hundirse. 이미 깨끗함을 받았기 Y 때문에 como fuimos limpiados 물이 ya, 있는 유리바다 필요 no 없습니다. necesitamos mar con agua, 그냥 수정 sino 유리바다입니다. solamente necesitamos mar de vidrio, ¿sí? 깨끗하게 씻을 필요도 없습니다. No tenemos por qué lavar nuestras manos 예, otra vez. 그런 의미를 갖고 있다는 Tiene este 거. significado, ¿sí? 그 천상의 모습을 보여주고 있는 겁니다. Está hablando acerca del aspecto del cielo. 자, 그렇게 넘어가고요. Vamos a pasar, ¿sí? 그래서 6절에 다시 보면 Y si vemos en el versículo 6, 이 보좌 앞에 네 생물이 있습니다. 네 생물. delante del trono estuvieron 4 seres 이 보좌 vivientes. 앞에 네 생물이 이렇게 있죠. Aquí están 4 seres vivientes, ¿no? 이 또 이 네 생물을 아주 엉뚱하게 예상하는 분들이 Hay muchas 많습니다. personas que interpretan mal acerca de estos 4 seres 자, vivientes. 여러분들 어떻게 알고 있냐 한번 답을 내보세요. Ustedes por favor respondan como conocen. 이 6절에 나와 있는 이 네 생물 하나님 보좌 앞에 있는 이 네 생물은 Estos 4 seres vivientes que están delante del trono de Dios, 어떤 존재를 가리키는 걸까요? ¿qué seres son? 전에 우리 꾸스코 수요일날 지름답에 한번 La vez 해드렸는데 pasada, en el día miércoles, cuando hubo tiempo de pregunta y respuesta, ya di la 예, respuesta. 누가 잘 들었는지 한번 답을 한번 Voy a ver la respuesta de ustedes para saber quiénes escucharon bien la 누가 palabra. 적어보시죠. Por favor, responda. 그 네 생물이 무엇을 가리키는지. ¿A qué se refiere cada uno de estos seres vivientes y quiénes son estos seres vivientes? 아, 적는 분이 없어요. ¿No hay persona que escribe? 우리 혜수 선생님이 깨루빈이 그룹천사예요? Group. 그룹천사라고 적었는데 Nuestro hermano Jesús dijo querubines. 네, 50% 맞았습니다. 50%. Es la respuesta, pero hay 50%, no es al 100%. 성경에 보면 특별한 천사들이 나와 Si 있는데 vemos en la Biblia, hay ángeles que son 물론 especiales. 그룹 천사의 모습을 담는 것도 맞아요. Sí, o sea, tiene una semejanza como querubín, 근데 아마 스랍 천사에 더 가까울 겁니다. pero son más semejantes a los serafines. 네, 그리고 이 네 생물이 있잖아요. Además, estos 4 seres vivientes 네, 주님이 어떤 분인지를 보여주고 있는 겁니다. están mostrando cómo es el aspecto del Señor. 잘 보세요. 왜 스랍 천사에 더 가까운지. Voy a dar la respuesta por qué es serafín. 에스겔 1장에 보면 Si 있잖아요. vemos en Ezequiel capítulo 1, 여기서도 네 생물이 나와 있는데 también habla acerca de 4 seres, 이 그룹 천사들이 나와 있어요. habla acerca de querubines. 그런데
특징이 뭐냐면 Pero ¿qué cosa es la característica de los querubines? 잘 보세요. Mire bien, 이 네 생물이 이 날개가 몇 개가 있냐면 ¿cuántas alas tienes? 8절에 뭐라 그랬어요? En el versículo 8, ¿cómo está escrito? 이 네 생물이 각각 6날개가 있다. 6날개. Los 4 seres vivientes tenían cada uno 6 alas, 이제 ¿verdad? 잘 보셔야 돼요. Hay que mirar bien desde 분명 ahora. 6날개가 있어요. 여기서 이 네 생물들은. Aquí estos seres vivientes, o sea, estos 4 seres vivientes 근데 tienen 6 alas. 에스겔 1장에 나와 있는 이 그룹 전사들을 Pero 보면요. querubines que están escritos en 이 Ezequiel capítulo 아포칼립스 1 4장 내용과 똑같은데 es el mismo contenido como Apocalipsis, 이제 날개가 몇 개냐? pero ¿cuántas alas tienen? 이게 중요합니다. Esto es 자, 이거 importante. 적어 놓으시고. Vamos a marcar esta página. Ezequiel capítulo 1. Ezequiel capítulo 1. versículo 5 al 10. 5 al 10 읽어드리겠습니다. Les leo. Y en medio de ella la figura de 4 seres vivientes, y esta era su apariencia, había en ellos semejanza de hombre. Cada uno tenía 4 caras y 4 alas, y los pies de ellos eran derechos, y la planta de sus pies como planta de pie de becerro, y centelleaban a manera de bronce muy bruñido. Debajo de sus alas, a sus 4 lados, tenían manos de hombre, y sus caras y sus alas por los 4 lados. Con las alas se juntaban el uno al otro. No se volvían cuando andaban, sino que cada uno caminaba derecho hacia adelante. Y el aspecto de sus caras era cara de hombre y cara de león al lado derecho de los 4 y cara de buey y a la izquierda en los 4. Asimismo había en los 4 cara de águila. 자, 이들의 정체가 누구죠? ¿Quiénes son ellos? 그룹 전사들입니다. Son querubines. 어떻게 알 수 있죠? ¿Cómo podemos conocer? 자, 여기 에스겔 1장을 적어 놓으시고 Vamos a marcar Ezequiel capítulo 1. 네, 에스겔 capítulo 10, Vamos a ver Ezequiel capítulo 10, versículo 20. versículo 20. 여기 답이 나와 있죠? Aquí hay la respuesta. 그 에스겔이 봤던 생물들이 누구라고 돼 있어요? ¿Quiénes son los seres vivientes que ha visto Ezequiel? 그들이 그룹들인 줄을 내가 Y 아니라. conocí que eran querubines. 자, 그래서 이 그룹 전사들을 Por 나타내는데 lo tanto, son querubines. 아포칼립스 카피토라 4장과 거의 똑같죠? Son semejantes a los seres vivientes del Apocalipsis 근데 capítulo 4. 그 이 아포칼립스 4장에 나와 있는 이 천사 이 네 생물이 그룹 천사라고 보기 어려운 게 하나 있는데 Pero hay una sola diferencia y no se puede ver como querubines 그 los 이유가 ángeles 뭐냐면요. del Apocalipsis capítulo 4. ¿Por 다시 qué? 에스겔 카피토 1 가보겠습니다. Una vez más vamos a volver a Ezequiel 육절에 capítulo 1. 보면 Si vemos en el versículo 6, 이들의 날개가 몇 개예요? ¿cuántas alas tienen los querubines? 내 얼굴과 네 날개가 되죠. 4 caras y 4 alas. 자, 그러니까 저 보세요. 아까 아포칼립스 카피토 4장에는 그 날개가 생물들의 날개가 몇 개라고 했어요? Es decir, en Apocalipsis capítulo 4, los 4 seres vivientes, ¿cuántas alas tenían? 꽈트로가 아니고 No tenían 4 alas, 세스. sino 6 alas. 그래서 이제 이 그룹 천사들도 그 네 생물과 비슷한 건 Los 맞지만 querubines sí son semejantes a estos 4 seres vivientes, 날개로 pero 봐서는요. al ver la cantidad de alas, 그룹 천사라고 보기가 좀 no 어려워요. podemos ver que son querubines. 그러면 누구냐? Entonces, ¿quiénes son? 스랍 천사들. Son serafines. 스랍 천사 어디 나와요? ¿En qué parte de la Biblia habla acerca de los serafines? Isaías capítulo 6. Isaías capítulo 6 versículo 1 al 12. 1 al 2. 1 al 2. 읽어드리겠습니다. Les leo, en el año que murió el rey Usías, vi yo al Señor sentado sobre un trono alto y sublime, y sus faldas llenaban el templo. Por encima de él había serafines, cada uno tenía 6 alas, con 2 cubrían sus rostros, con 2 cubrían sus pies, y con 2 volaban. 자, 이 스랍 천사들이 나와 있는데 Habla acerca de los serafines, 날개가 몇 개예요? pero ¿cuántas alas tienen? 6개. 6 alas. 그래서 이제 에스겔 1장에 나와 있는 그룹 천사들도 내 생물과 비슷하긴 한데 Los querubines que están escritos en Ezequiel son semejantes a los 4 seres vivientes 그 del 날개가 Apocalipsis 4개잖아요. capítulo 4, pero como tienen 4 alas, 그런 걸로 봐서는 al ver esto, 이 아포칼립스 카피토 4장에 나와 있는 이 생물 천사는요. podemos conocer que los 4 seres vivientes mencionados en el Apocalipsis capítulo 그룹 4, 천사에 가깝겠어요? 스랍 천사에 가깝겠어요? semejantes a qué ángeles serían, Muy los fácil. serafines o querubines. 예, 스랍 천사일 겁니다. Serafines, ¿no? 우리가 천국 가봐야겠지만은 이 성경에 나와 있는 바에 의하면 분명히 스랍 천사예요. Tendremos que ir al cielo para ver exactamente la respuesta, pero según la Biblia, los serafines son más semejantes a los 4 seres vivientes mencionados en el Apocalipsis capítulo 4. 자, 이해하셨죠? ¿Entendieron? 아멘. Sí. muy importante. 그리고 이 스랍 천사들은요. Además, los serafines 이
주님의 네 가지 모습을 잘 반영하고 있는데 reflejan cuatro aspectos del Señor. 모든 피조물의 대표의 모습을 상징하고 있고 Representan todos los seres vivientes. 그러니까 이 피조물도 그렇고 그 천사들의 모습도 사실은 주님이 어떤 분인지를 반영하고 Los 있는 거예요. seres vivientes y también los ángeles reflejan qué aspecto tiene el Señor. 자, 돌아가 Vamos a 보겠습니다. volver. 예, 아포칼립스 카피톨 4 베르시클로 7때 보면 Si vemos en el versículo 7, 첫째 생물의 모습이 어떻게 됐어요? el primer ser viviente, ¿qué aspecto tenía? 네, 사자가 딱 있는데 Era como león. 자, 이 성경 마태복음을 보면 있잖아요. Si vemos San Mateo, 이 사복음서가 전부 다 예수님이 어떤 분인지 설명하고 있잖아요. cuatro libros evangélicos explican cómo es el Señor. 예수님을 반영하고 있는 거예요. Reflejan al Señor. 마찬가지 이 생물 네 천사도 De la misma 마찬가지입니다. manera, estos cuatro seres vivientes, 사자 같다는 것은 primero, semejante a un león, 왕이신 그리스도의 모습을 quiere 나타내는 거. decir Jesucristo como rey. 특별히 마태복음이 왕으로 신 예수 그리스도를 증거하고 있잖아요. Especialmente San Mateo testifica a Jesús como rey. 그리고 이제 두 번째는 Segundo, 송아지 두 번째 생물은 송아지의 모습을 갖고 있는데 semejante a un becerro. 송아지는 일하는 종의 모습이잖아요. Becerro es el aspecto de un esclavo, de un siervo que trabaja, 그래서 ¿cierto? 산 마르코스를 나타냅니다. Por lo tanto, se refiere a San Marcos. 산 마르코스에서는 종으로 오신 예수를 Porque en San 나타내는데 Marcos testifica Jesús que 그래서 ha 뭐 venido como siervo. ¿no? 1장부터 있잖아요. Por lo tanto, a partir 예수님이 del 막 capítulo 1, 일하시는 모습이 나와요. habla como Jesús ha trabajado. 마르코스에서 제일 많이 나오는 단어가 뭐냐면 ¿Y qué es la palabra que se menciona más en San Marcos? 예수님의 손 막 Las manos de Jesús. 일하시는 모습, El aspecto como él trabaja. 종처럼 일하시는 모습. Él como trabaja como siervo, 그리고 ¿no? 세 번째 또 이제 그 생물이 또 얼굴이 사람의 얼굴을 갖고 있는데 El tercer ser viviente era como de hombre. 그 사람으로 오신 인자이신 예수 그리스도. Habla acerca de Jesucristo que ha venido en forma de hombre. 그래 누가복음 나타납니다. San Lucas. 예, 그래 누가복음에는 특별히 이방인들에 대해서 기록하고 Especialmente 있습니다. San Lucas es el libro escrito para los gentiles. 그래서 예수님의 인간적인 모습을 또 Por lo 반영하고 tanto, 있어요. está reflejando muchos aspectos humanos de Jesús. 그리고 또 생물이 네 번째는 Y 독수리 el cuarto ser 모습인데 viviente es semejante a una águila. 독수리는 이 신성에 충만하신 그리스도, El águila habla acerca de Jesús lleno del Espíritu 예, Santo. 하나님의 아들 예수 그리스도, O sea, lleno de deidad y también Jesús como hijo de 하나님의 Dios. 사람이 되신 분. O Jesús quien Dios se hizo hombre. 그를 가장 잘 설명한 것이 요한복음입니다. El libro que explica mejor acerca de esto es San Juan. 그래서 독수리의 복음이라고 Por lo 합니다. tanto, es el Evangelio de Águila. 그래서 이 네 생물의 모습은 예수님이 어떤 분인지를 Por lo 반영하고 tanto, 있다. estos cuatro seres vivientes reflejan cómo es el Señor. 그리고 구룹 천사하고 스라 천사하고 모습은 비슷하지만 Los querubines y los serafines son, o sea, muy 그래서 semejantes. 이 아포칼립스 4장에 나와 있는 천사는 Pero los ángeles que están mencionados en 네, Apocalipsis 날개의 capítulo 숫자를 4, 통해서 a través de la cantidad de alas, 구룹 천사라기보다는 podemos conocer que son 스랍 천사에 가깝다. serafines y no querubines. 자, 이렇게 이해하시면 되겠습니다. ¿Sí? Así tenemos que 자, entender. 이해 가셨죠? ¿Entendieron? 네, 시간이 많이 지났는데요. Ya pasó mucho tiempo. 자, 그래서 이제 다시 아포칼립스 4 베르시클로 이제 누에베아 온세 마지막 배워보도록 하겠습니다. 9 al 11, por último, vamos a 이 부분 aprender. 아주 간단한 부분이라 간단하게 배우겠습니다. Esta parte es muy simple, así que vamos a aprender simplemente. 예, 그리고 8절에 보면 Si vemos en el versículo 8, 특별히 이 내생물이 찬양할 때 거룩하다 세 번 하잖아요. especialmente estos cuatro seres vivientes al momento de alabar dicen 3 veces Santo, Santo, Santo. 왜 산토 세 번 하는지 아시겠죠? Ustedes conocen por qué ellos alabaron 3 veces Santo, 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 ¿verdad? 하나님은 삼일체 하나님이시잖아요. Dios es Trinidad. 그래서 그 이사야 카피톨 6에도 Por 보면 lo tanto, en Isaías capítulo 그 6, 스랍 천사들이 하나님을 찬양할 때도 los serafines al momento de alabar sobre Dios, 산토 세 번. 3 veces dijeron Santo, Santo, 그래서 Santo. 삼일체 하나님이기 때문에 Es porque 그렇게 Dios 표현하고 es 있다는 Trinidad, 거 ¿sí? 그걸 아시고요. Hay que saber así. 그리고 9절에서 11절 Y del versículo 9 al 11, 마지막 부분을 la 읽어드리겠습니다. última parte, voy a leer. Y siempre que aquellos seres vivientes dan gloria y honra y acción de gracias al que está sentado en el trono, al que vive por los siglos de los siglos, los 24 ancianos se postran delante del que está sentado en el trono y adoran al que vive por los siglos de los siglos y echan sus coronas delante del trono diciendo: Señor, digno eres de recibir la gloria y la honra y el poder, porque tú creaste todas las cosas y por tu voluntad existen y fueron creadas. 자, 여기 주님을 설명하기를 Aquí explico acerca del Señor. 9절에 보면 세세토록 사시는 분이라고 되어 있는데 En el versículo 9 dice: al que vive por los siglos de los siglos. 우리도 이제 주님뿐만이 아니라 우리도 이제 영원토록 살게 되잖아요. No solo el Señor, sino nosotros también viviremos por los siglos y los siglos, ¿no? 이 성경에 보면
가브리엘 전사가 나오잖아요. Si vemos en la Biblia, habla acerca del ángel Gabriel. 다니엘서에 보면잖아요. Si vemos en el libro de 가브리엘 Daniel, 전사가 다니엘에게 나타나거든요. el ángel Gabriel apareció delante de Daniel. 근데 한 800년 정도가 지나가지고 Pero después de haber pasado aproximadamente 800 años, 마태복음 1장 마태복음에 보면 si vemos en el libro de San 그 Mateo, 가브리엘 전사가 el ángel Gabriel 누구에게 나타나요? apareció delante de quién? 마리아에게. 마리아. 800년이 지났는데 막 Han pasado como 800 años. 천사들도 뭐 늙지도 않고 Los ángeles tampoco creo que se 우리 그리스도들 envejecen. 있잖아요. Los cristianos también. 주님처럼 이제 세세토록 살게 될 거예요. 그죠? Vivirán por los siglos de los siglos. ¿no? 그리고 이 24장로도 10절에 보면 24장로들이 누구라 하겠어요? Y en el versículo 10, ¿quiénes son estos 24 ancianos? 구원받은 그리스도를 나타내잖아요. Son los cristianos que son salvos, ¿verdad? 구원받은 그리스도들이 어떻게 해요? ¿Qué hacen estos cristianos que son salvos? 자기 멸관을 그 어린 양 보좌 앞에 던지잖아요. Echan sus coronas delante del trono, ¿verdad? 자, 이거 우리가 참 교훈이 됩니다. Esto da una lección importante. 주님은 창조자시고 El Señor es creador. 이 모든 것을 다스리고 주관하시는 전능하신 하나님이시잖아요. Es todopoderoso, es Dios mismo quien controla todas las 그 cosas. 만물을 창조하신 주님 앞에 Delante de Dios quien creó todas 그리고 las 나 같은 cosas. 죄인을 보내신 주님 앞에 Delante de Dios quien salvó a mí mismo. 우리가 해야 될 걸 무엇일까요? ¿Qué es lo que nosotros tenemos que hacer? 우리가 무엇입니까? ¿Quiénes somos 우리가 nosotros? 가진 것은 아무것도 아니잖아요. Lo que tenemos nosotros no es nada. 우리가 가진 모든 것. Todo lo que tenemos 그리고 nosotros. 주님이 나에게 칭찬하게 주신 그 멸류관도 Y la 있잖아요. corona que el Señor me dio para lavarme. 이 모든 영광을 누가 받아야 돼요? Toda la gloria, ¿a quién tenemos que dar? ¿Quién es digno de Señor. recibir toda la gloria? El Señor, ¿verdad? 주님한테 다 드려야 되죠. Al Señor tenemos que dar todo lo que tenemos 나 같은 nosotros. 죄인을 구원시켜 Porque 주시고 es quien salvó a mí que soy un 그리고 pecador. 우리의 삶은 이제 어떤 삶을 살아야 Además, ¿qué 되겠습니까? tipo de vida tenemos que llevar nosotros? 천상에 있는 그 모든 그리스도인들은 이제 주님 앞에 경배하고 Todos los que están en el cielo tienen que adorar al Señor. 10절 말씀처럼 주님께만 경배하고 Y como el versículo 10 dice, solamente adorar 자기 al Señor. 멸류관을 다 주님 앞에 드리고 Echar sus coronas delante del Señor. 11절에도 Y 보면 como dice en el versículo 11, 영광과 존귀와 능력을 주님께 드리는 거예요. dar gloria y honra y el poder al Señor. 천상에서도 그렇고 En el cielo 지금 우리가 이 땅에서도 y en la tierra, en la vida cotidiana 나 같은 también. 죄인을 구원해주신 주님의 은혜를 생각한다면 Si pensamos en la gracia del Señor que salvó a mí, que soy un 이 모든 pecador, 것을 창조하신 그 창조주께서 나 같은 피조물이 뭐라고 ¿qué soy yo? O sea, soy solamente una criatura nada más. 그거를 우리가 잊지 않는다면 Si no nos olvidáramos de esto, 우리는 있잖아요. 우리 삶의 모든 것을 그리고 모든 영광을 다 주님 앞에 드려야 될 거예요. podremos dar toda nuestra vida y toda nuestra gloria al Señor. 영국의 빅토리아 여왕이 있었습니다. En Inglaterra había una reina llamada Victoria. 독실한 그리스도인이었습니다. Era muy cristiana. 어느 날 주일 아침에 교회 출석해서 재림에 대한 설교를 너무나 은혜롭게 En el 들었어요. día domingo asistió a la iglesia y escuchó con mucha gracia la palabra acerca de la segunda 그래서 그 venida. 설교를 은혜롭게 했던 그 목사님에게 Por lo tanto se 이렇게 acercó. Por lo tanto se acercó al pastor quien dio este sermón y le dijo, 목사님, 주님께서 내가 살아있는 동안에 이 땅에 오셨으면 좋겠습니다. Pastor, quisiera que mientras que yo viva, el Señor 그래서- venga por segunda vez a esta tierra. 목사님 물어봅니다. Entonces el pastor le pregunta a 여왕님 ella, 어째서 그런 소망을 갖고 Reina, 있습니까? ¿por qué tiene usted esta esperanza? 그러니까 그 여왕이 얘기합니다. Entonces la reina responde, 그리스도의 축복받은 발 아래 나의 왕관을 놓고 싶어서요. porque bajo sus pies bienaventurados quiero dejar mi corona. 자신이 세상에서나 여왕이지. Porque ella solamente en la tierra es reina. 그 주님 앞에 선다면 Si se pone en pie delante del Señor, 이 여왕뿐만이 아니라 no solamente esta reina, 우리 모두 이 우리의 멸류관을 주님 앞에 todos 드려야 된다. nosotros tendremos que dar nuestra corona solo al Señor. 아멘. ¿Sí? 그리고 이 땅에서 살아있는 동안 있잖아요. Y mientras vivamos en esta 우리는 tierra, 주님의 영광을 위하고 solo para la gloria del 주님을 Señor, 기쁘게 하는 삶, llevar una vida agradable ante los ojos de 그를 Dios. 생각하며 사는 것이 합당하고. Es correcto llevar la vida pensando en esto. Segundo Corintios capítulo 5 versículo 9. 이것이 마땅한 삶이 되어야 Esto 되겠습니다. sería una vida apta. Segundo Corintios capítulo 5 versículo 9 같이 읽겠습니다. Leamos juntos. Por tanto, procuramos también, o ausentes o presentes, serle agradables. 주를 기쁘시게 하는 자가 되기를 힘쓰노라. Está escrito, procuramos también serle agradables. 이것이 우리의 삶이 되어야 되겠습니다. Esto debería ser nuestra vida. 천국에서도 마찬가지고 En el cielo 이 땅에서도 y en esta vida, 오직 주님만 영광 받아야 en esta 돼요. tierra, que solamente el Señor sea 모든 영광을 glorificado, 주님의 이름에만 돌립니다. que toda gloria sea solo para el nombre del Señor. 그런 삶을 그리스도인이 살아야 되겠습니다. Los cristianos tendrían que llevar una vida así. 마지막 말씀 찾겠습니다. Busquemos el último versículo. Salmos capítulo 115. Salmos capítulo 115
versículo 1. Salmo 115, versículo 1. Leamos juntos. No a nosotros, oh Jehová, no a nosotros, sino a tu nombre da gloria, por tu misericordia, por tu verdad. 자, 천상에서 모든 성도들이 오직 주님 앞에만 영광을 돌리고 찬양을 했던 것처럼 Como en el cielo todos los santos dieron alabanza y gloria solo al Señor, 모든 영광이 멸류관을 주님께 드렸던 것처럼 como echaron su corona de gloria al 우리도 Señor, 이 땅에 살아가면서 nosotros también viviendo en esta tierra 정말 겸손하게 마음을 낮추고 tendremos que humillar nuestro 우리가 corazón. 영광 받을 게 무엇입니까? No tenemos por qué nosotros ser glorificados. 모든 것을 주님께 영광 돌리고 Dar gloria de todo al Señor. 주님의 이름에 돌리고 Dar gloria al Señor, al 주님을 nombre del Señor. 기쁘게 하는 삶을 살다가 Y llevar una vida que sea agradable ante los ojos de 우리는 Dios. 주님을 맞이해야 Y así 되겠습니다. tendremos que encontrarnos con Él. 네. 자, 이렇게 오늘까지 말씀을 배우고요. Así hasta aquí aprendimos la palabra. 4장과 5장에는 Por lo tanto, del capítulo 4 al 5 천상의 모습. habla acerca del aspecto del cielo. 다음 주에도 아주 다음번 5장 말씀 재밌을 거예요. Por lo tanto, la próxima clase académica de Apocalipsis 5 sería muy 이제 divertido 조금 también. 조금씩 요한계시록이 조금씩 이제 Poco a 좀 이해가 더 poco, ahora 가지죠. uno va entendiendo lo que es la palabra de 그래서 Apocalipsis. 4장, ¿No? 5장은 휴가된 그리스도인들이 가 있는 그 천상의 Por 모습. lo tanto, del capítulo 4 al 5 habla acerca del aspecto del cielo donde van los cristianos 나타나기 salvos. 따르는 거. ¿Sí? 그 4장, 5장은 이어지는 내용이니까요. Del capítulo 4 al 5 es un contenido que se 이제 continúa. 2주 후에 Por lo tanto, después de 2 semanas, 배우도록 하고요. aprendamos Apocalipsis capítulo 5. 돌아오는 Y 금요일에는 el viernes que viene, 우리 호수에 호수에 아주 재밌잖아요. aprendamos el libro de Josué. Es muy 호수의 divertido. ¿No? 전체를 좀 배워보도록 하겠습니다. Aprendamos todo lo que es el libro de Josué. 오늘 또 이제 월요일부터 또 바쁘게 또 움직이셔야 할 텐데 A partir del día lunes también tendrán que estar 계속 ocupados, 반복적인 말씀이지만 aunque sea una palabra que se repite, pero 힘내시고요. tengan ánimo. 이 코로나 위기를 함께 기도 가운데 잘 Y en 이겨내시길 medio de 바라겠습니다. oración espero que todos puedan ganar bien la situación del 오늘 coronavirus. 여기까지 배우고요. Hoy hasta aquí 다음에 또 뵙도록 하겠습니다. y nos vemos después. 올해 무슨 또 주님 참으로 감사드립니다. Dios te damos gracias. 주님의 은혜로서 오늘 또 요한계시록 4장을 배웠습니다. Por tu gracia pudimos aprender Apocalipsis capítulo 4. 오늘 배웠던 말씀들이 마음에 새겨지고 Señor, ayude para que la palabra la cual compartimos 무엇보다도 hoy 주님을 se guarde en nuestro 기쁘게 corazón 하는 삶을 살고 y que podamos llevar una vida agradable ante tus 그리고 ojos 겸손히 모든 영광을 주님 앞에 드리는 겸손한 자들이 될 수 y 있도록 ser 도와주옵소서. personas humildes que puedan dar toda gloria al Señor. 다음 시간에도 많은 형제님들이 함께 할 수 있도록 Ayude 도와주시옵시고 para que para la próxima clase académica todos los 이 hermanos 코로나 puedan participar 가운데서도 뒤로 물러나거나 넘어지지 y 않고 que no nos retrocedamos durante el tiempo de la cuarentena, 주님 의지하여 나아갈 수 있도록 도와주시옵소서. sino seguir adelante confiadamente creyendo en el Señor. 함께 해주신 주님의 은혜에 감사드립니다. Te agradecemos por tu gracia. En el nombre de Jesucristo hemos orado. Amén. Amén. Hasta luego. Hasta luego.